ke rumah-rumah untuk mendata urang ko mampu atau tidak mampu. Tidak ada. Cuman ibu bapak, kesadaran di dalam hati yang paling dalam, bahwasonyo awak mampu atau tidak, iyo hati ketek awak yang marasokan, ibu-ibu, bapak-bapak. Kadang-kadang awak mangatokan ndak mampu bakapanjangan. Ansuran Honda 600 sabulan, talok dek awak mambayia. Ansuran oto 4 juta sabulan, mampu awak mangansur. Iyo ndak? Rokok awak Sampoerna duo bungkuih sahari, Surya sabungkuih sahari. Malengah aja awak mambayianyo, nyo mamak jo apak-apak. Kalau Surya rokok awak kini, kalau Marlboro rokok awak kini, kalau Sampoerna rokok awak kini, Sampoerna rokok kini 25 ribu sabungkuih. Marlboro 30 ribu, Surya 25 ribu. Sahari awak mampu mambali rokok satu bungkus. Berarti kalau 25 ribu sahari, dalam sabulan lah bara pitinyo tu? Ha? 750 ah. Sabulan. Sebab 25 kali 30 ah. 750 ah. 750 ah. Untuak pambali rokok, anguih tapanggang, tacampak antah ka kama, bahkan jadi panyakik dalam tubuah awak, batuak manangkong, angok awak sasak. Mampu awak mambali rokok, tapi ketika untuk bakorban, kito mangatakan, "Saya tidak mampu." Jadi, ibu bapak-bapak, mangkonyo bakorban ko adalah kesadaran dari hati nan paling dalam. Yo nak? Yo, Pak. Seandainyo tidak melaksanakan korban, alangkah murkanyo Allah dan Rasul. Jadi, ibu bapak-bapak, bakorban ko memang kesadaran dari hati yang paling dalam, karano bakorban ko mancari keridaan Allah Subhanahu wa Taala. "Ilahi anta maksudi wa ridaka matlubi." Engkau adalah tujuanku, ya Allah, dan keridaan Engkau yang aku cari. Karano korban ko, ibu bapak, adalah ibadah yang sangat luar biasa. Mangkonyo hati yang akan berbicara, ibu bapak-bapak. Iyo ndak? Iyo, Pak. Ya Allah, ya Rahman, sakancang darah korban ambo yang kalua dari lihia korban ambo tu, ya Allah, sakancang tu pulolah doso kalua dalam diri ambo. Bah, kecepatan darah kalua, Mak, manyumpik, Mak. Kok nak diambek lah jo rantiang-rantiang kayu atau jo daun-daun kayu, tinggi tembakan darah ni, kato, Mak. Atu mangkonyo urang ka Nabi tu dicarinyo daun-daunan untuak palampok tu. Ha, bara tembakan darahnyo tu. Ha, awak niaik kapado Allah, "Ya Allah, sakancang tu darah kalua dari lihia korban ambo, ya Allah, sakancang tu doso kalua dari diri ambo, ya Allah." Seandainyo Allah kabulkan jirikan hati awak katiko itu, sahinggonyo tabang abih doso kalua sadonyo, mamak. Ya, Mak? Satu tes darah korban tu, Allah jadikan 10 malaikat. Di satitiak darah korban tu, Mak, Allah ciptakan 10 malaikat. Kalau saikua jawi tu, bara titiak darah tu? Ribuan tu, Pak. Di satitiak darah 10 malaikat. Manga lo karajonyo malaikat ko, Mak? Mandoa lo kapado Allah laki kiamaik tibo. Aduh, ya Allah, ya Rahman, ampunilah doso urang nan bakorban, ya Allah, oi. Kok mambuek doso di ateh dunia tu nan lah, ampunilah dosonyo. Laki ari kiamaik indak kan barantinyo mandoa kapado Allah. Atu nan darah tadi, Mak, satitiak darah 10 malaikat. Nabi, "Alqu min yadikum minas sikin." Campakan pisau di tanganmu, nan kecek Nabi. Di katiko sudah manabi, campakan pisau. Ndak kan campakan, antaan ka kitab. Diantaan pisau tu dek awak, tukang nabi. Baru dibaco doanyo. Kok dapek andaknyo, bukan si panabi sajo nan mambaco doa. Awak nan bakorban pun mambaco doa lo. Aduh, Allahumma inni hazihi hudiyati. Ya Allah, bahwa sesungguhnyo ini korban aku. Fataqabbalha kama taqabbalta min Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tarimolah korban ambo ko, ya Allah, sebagaimano Angkau manarimo korbannyo Nabi Muhammad. Damuhu bidamiha, lamuhu bilamiha. Itu bantuak urang manabi tu. Kalau awak, kalau untuak awak, dami bidamiha. Ha, doa khususnyo minta ka guru awak siko. Pak Guru siko ado mah di guru pandoa ado tu. Tu doa tu, doa khususnyo. Wak nan mau korban, dami bidamiha, lahmi bilahmiha, jildi bijildiha, wa sya'ri bisya'riha. Allahumma ja'alha fidaan minan nar, innaka la tukhliful mi'ad. Au sawa. Ya Allah, bahwa sungguahnyo korban ambo, tarimolah, sabagaimano Engkau manarimo korbannyo Nabi Muhammad, darahnyo korban ko darah ambo ko. Kulik korban ko kulik ambo ko. Bulu korban ko bulu ambo ko. Tulang korban ko tulang ambo ko. Tibo, nan korban awak ko lah samo jo awaknyo. Ah, mangkonyo, ya Allah, jadikanlah korban ko sabagai tebusan daripado api narako. Bahwa sasungguahnyo Engkau, ya Allah, orang yang tidak pernah manyalahi janji. Tingga galanggang panabian mamak, nan kecek Nabi, urang nan bakorban ko, solat sunat duo rakaat. Tu mangkonyo bauduak mamak ambo dulu. Pi uduak kan talakuang awak. Awak mancaliak. Ya sudah baco doa, awak lansuang naiak ka masjid, laksanakan solat duo rakaat. Ah, sumbayang, eh. Usalli sunnatan rakataini lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Sangajo aku sumbayang duo rakaat karano Allah. Allahu Akbar. Lansuang Al-Fatihah. Ayatnyo, "Inna a'tainakal kautsar." Dengan Qul huwallahu ahad, rakaat pertama jo rakaat kedua. Lah salam ka suok jo ka kida, mandoa awak sapatah mah. Doa, "Allahumma inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Ya Allah, bahwa sasungguahnyo solatku, ibadahku, hidupku, matiku adalah bagi Engkau, ya Allah. Awak pulang lai. Saikua jawi awak bakorban di musajik. Bara buliah mamakan dagiang korban awak tadi? Pakaro buliah saparo. Bakorban mamak jo papak ka musajik saikua jawi. Oke. Matuak, matuak. Mau korban saikua jawi. Tapi setelah korban mau barabiah, nan jawi ambo ko bakuduang duo. Sakuduang tingga di musajik, sakuduang ambo sandang pulang. Sah ndak korban awak? Sah. Boleh. Tidak membatalkan korban awak. Saparo dagiang korban awak angkuik pulang. Sapatigo buliah, saparampek buliah. Tapi nan labiah afdol, nan labiah rancak, dagiang korban ko awak makan, mak, manuruik kitab fikih ambo baco, salukmah. Bara nan salukmah ko, mak? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim, walillahi junudus samawati wal ard, wa kana Allahu aliman hakima. Liyudkhilal mu'minina wal mu'minat jannatin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha, wa yukaffira anhum sayyi'atihim, wa kana dzalika indallahi fawzan azima. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, ya zal jalali wal ikram, la haula wa la quwwata illa billah, aliyil azim. Allahumma hdina ila siratil mustaqim. Allahumma akhrijna minaz zulumati ilan nur. Rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Salamun Salamun qaulan mir rabbir rahim. قال الله تعالى في القرآن العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. Yang dihormati kali yang pertama, yakninyo Bapak Pengurus Masjid Nurul Hidayah, Balai Mato Aia, Batipuah Ateh, Kabupaten Tanah Datar, Bapak Ketua dan Wakil basarato jajaran, kemudian yang dihormati seluruh para alim ulama, Angku Imam, Angku Katik, Angku Bila, Maulana, Datuak Angku, suduah bendang dalam nagari, suduah bapantang padang, palito bapantang mati. Kemudian yang dihormati seluruh angku-angku, niniak mamak nan gadang basa batuang, nan baurek sabana tunggang, bapucuak sabana bulek, di anjuang tinggi, di amba gadang, sandi andiko di dalam kampuang, tampuak jo tangkai dalam nagari. Kemudian yang dihormati seluruh bapak-bapak, gadang indak diimbau gala, ketek tidak disabuik namo. Kemudian yang dihormati seluruh ibu-ibu bundo kanduang. Kemudian para pemuda harapan bangsa, pemudi sunting negara, anak-anak pesantren, santri dan santriwati, beserta guru besarnya yang dihormati pada malam ini. Buat pertama dan terutama sekali, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan limpahan rahmat dan nikmat pada malam ini, kita dipertemukan oleh Allah dalam rangka maulang-ulang kaji, takalok manjago, lupo mangingatkan. Semuanya adalah rahmat dan nikmat Allah yang tercurah pada diri kita malam ini. Kita simpulkan saja puji syukur dengan lafaz, "Alhamdulillahirabbil alamin." Seiring dengan itu, selawat bercampur dengan salam tidak bosan-bosannya kita kirimkan kepada arwah junjungan umat yang telah memperjuangkan agama yang kita anut, yang telah menggulung tikar kebatilan, yang telah menegakkan tiang kebenaran, yakninya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita simpulkan saja selawat dan salam dengan lafaz, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kataan mukadimah cukup sekian, mengingat dan menimbang jarum loji lah baputa juo. Sabalum pangajian ambo sampaikan, ceramah agamo ambo mulai, labiah dahulu ibu-ibu, bapak-bapak, ambo mohon maaf. Seandainyo nanti dalam pangajian tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, kato kareh ko mangisia, kato lunak ko manyingguang, labiah dahulu digantuangkan paua ka nan tinggi, diempakan sayok ka nan leba, ampun jo rila pamanuhi. Baa di kito nan basamo lai diagiah maaf, baa? Lai, alhamdulillah, kalau maaf lah diagiah, insyaallah, sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, barapa ilmu yang Allah pitaruahkan ka dalam dado ambo, Mangko sabanyak tu lah kaji nan ka kito danga. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, pangajian yang akan ambo sampaikan pado malam kini adalah ibadah yang akan kita laksanakan di bulan Zulhijjah. Karano pado malam kini kito lah barado di bulan Zulhijjah. Iyo, Pak? Iyo, Bu? Lah bara ari bulan Zulhijjah kini ko? Ha? Lah 4 ari. Yaitunyo awak Ari Rayo Aidul Adha nanti jatuahnyo pado tanggal 20, manuruik etongan kalender. Jadi, pado malam kini kajian ceramah agamo, yaitunyo tentang ibadah di bulan Zulhijjah. Yang pertama, ibu-ibu, bapak-bapak, ibadah nan paliang gadang nilainyo di sisi Allah dan di sisi Nabi Muhammad, yaitunyo malaksanakan korban. Iyo ndak? Sabab nan korban tu, ibu-ibu, bapak-bapak, dalam 12 bulan satahun lamonyo, hanyo diperbolehkan dalam 4 ari. Kok kayo bana awak kini alun buliah awak malaksanakan korban lai. Cuman mandaftar baru awak ka pengurus masjid. Pelaksanaannyo ditentukan dalam Islam, yaitunyo 4 ari bakorban konyo. Yang partamo ari Nahar, sudah tu tasyrik yang tiga. Di lua nan 4 ari tu, indak buliah kito bakorban. Banyak pitih awak, banyak kekayaan awak, pulang padi awak, pulang coklat awak, manarimo gaji kito, alun buliah kito malaksanakan korban. Di bulan Zulhijjah ko lah ari nan 4 ari tu. Mangkonyo, ibu-ibu, bapak-bapak, kito tinjau kajiannyo tentang korban. Apo hukumnyo bakorban ko? Bu, a hukumnyo bakorban ko? Ha? Sabanyak ko awak ndak ado nan tahu. Korban ko hukumnyo adalah sunat muakkad. Di dalam kitab fikih, yaitunyo hukum bakorban itu adalah sunat muakkad, artinya sunat yang sangat ditekankan. Nan sunat iko lah ampia-ampia tibo di nan wajib. Sahinggonyo Allah perintahkan dalam Al-Quran, apo nan kato Allah? Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna syani'aka huwal abtar. Baso awaknyo nan kato Allah, bahwa sesungguhnya Kami mendatangkan Kami akan engkau, wahai Muhammad, yaitunya sebuah telaga yang bernama Kausar. Di Talago Kausar tu, ibu-ibu, bapak-bapak, diperuntukkan oleh Allah untuk Nabi. Karena gunonyo Talago Kausar ko dek Nabi Muhammad nanti, setelah dunia kiamaik, lah batimbang doso jo pahalo, lah jaleh nama nan masuak narako, lah jaleh nama masuak sarugo. Bagi umat Nabi Muhammad yang masuak neraka, dek doso nan dikarajoan di ateh dunia ko, mangkonyo dipanggang labiah dahulu doso-dosonyo. Sahabis dosonyo terbakar, dibongkar di dalam neraka, sudah tu disuruahlah mandi ka Telaga Al-Kausar. Mancilamlah urang ko ka dalam Talago Kausar ko. Kalua dari Telaga Kausar, lansuang barubah bantuak sakali. Dalam dibongka dalam narako, anguih tapanggang itam pudam wajahnyo. Setelahnyo mandi ka Talago Kausar, putiah jaraniahlah seluruh organ tubuhnyo. Sahinggonyo barunyo dipersilakan masuk sorga setelah mandi di Telaga Al-Kausar. Akolah Telaga Kausar ko untuak Nabi Muhammad. Sudah tu sambungan ayat, "Fasalli li rabbika wanhar." Maka solatlah angkau, kata Allah, wahai Muhammad, bagi Tuhan angkau. Jadi Nabi Muhammad ko disuruah tu nalah untuk malaksanakan solat. Li rabbika, bagi Tuhan angkau. Dan sambungan ayatnyo, wanhar, maka hendak laksanakanlah korban. Di Allah yang manyuruah Nabi Muhammad untuak bakorban, sungguah pun Nabi Muhammad nan diperintahkan, mangko kito selaku umatnyo dapek lo di dalamnyo. Yo ndak? Kan Nabi Muhammad nan bakorban, Mak. Kalau Nabi Muhammad, ambo caliak dalam kitab, nyo bakorban salamonyo hidup, yaitunyo 63 ikua. Tu banyaknyo korban Nabi Muhammad, 63 ekor. Jadi Nabi Muhammad ko nyo kalkulatorkan, sepanjang hidupnyo, satiok tahun inyo bakorban satu ekor. Jadi, ibu bapak-bapak, Nabi Muhammad bakorban satiok tahun kalau manuruik kaji nan basuo. Walaupun masa-masa kecilnyo nyo alun bakorban lai, namun nyo kaja katinggalan umur nan tingga tu, dengan malaksanakan korban di usianyo lah tuo, di saatnyo lah mampu, agama Islam itu lah berjaya, baru Nabi Muhammad tu, ibu bapak-bapak, nyo kaja katinggalan korbannyo. Tu mah panuah juo 63 ikua korban baliau. Kalau awak baa, Mak? Kalau kito kan ado batasannyo. Baa nak sato korban ni, Piak? Korban awak lah cukuik. Korban awak lah tujuah. Ndak ado tujuah-tujuah lah, Pak. Lai ado jo razaki di kito nan lah satiok tahun awak bakorban. Ndak ado batinnyo tujuah kali lah baranti tagak. Lah saikua jawi awak ndak sato lai. Ndak ado batasannyo bakorban ko doh. Lai mampu jo awak, satiok tahun kito laksanakan korban. Sebab Nabi mangatokan dalam sabuah hadisnyo, a nan kecek Nabi, "Bismillahirrahmanirrahim, man kana lahu sa'atun falam yudahi, falyamut in sya'a Yahudiyan wa in sya'a Nasraniyan." Baso awaknyo nan kecek Nabi, siapa orang yang mempunyai keluasan harta, pitih banyak, arato sambuah, padi masak, jaguang maupiak, cokolek babuah, pinang jatuah, karambia jatuah, gaji manarimo tiok bulan. Kemudian tidak mau bakorban dah. Anggan urang ko bakorban. Nan kecek Nabi, "Falyamut in sya'a Yahudiyan wa in sya'a Nasraniyan." Jika Allah mengkehendaki, maka matilah orang tersebut dalam keadaan Yahudi. Jika Allah mengkehendaki, maka matilah orang tersebut dalam keadaan Nasrani. Dengan arti kata, orang yang mampu, orang kaya, yang banyak uangnya, yang banyak hartanya, melimpah ruah kekayaannya, tidak mau melaksanakan korban, mangko dikhawatirkan urang ko matinyo mati sasek. Kalau mati sasek, wah, mak-mak, ya apa-apa, tantulah narako tampek awak. Yo ndak? Tapi kadang-kadang kito, mak-mak, jo apak-apak, mangatakan tidak mampu bakapanjangan. Baa nak sato korban, awak ndak mampu. Jadi, ukurannyo mampu atau tidak mampu, barometer hanyo di dalam diri kito masing-masing. Indak ado petugas dari alim ulama, Pak, Bu, yang diperintahkan oleh ulama nagari untuk mendata penduduk datang ke rumah-rumah, mencek ekonomi awak, awak orang mampu atau tidak. Indak ado lo perangkat nagari yang diperintahkan dek Pak Wali Nagari untuk mendata perekonomian masyarakat, turun ke rumah-rumah untuk mendata urang ko mampu atau tidak mampu. Tidak ada. Cuman ibu bapak, kesadaran di dalam hati yang paling dalam, bahwasonyo awak mampu atau tidak, iyo hati ketek awak yang marasokan, ibu-ibu, bapak-bapak. Kadang-kadang awak mangatokan ndak mampu bakapanjangan. Ansuran Honda 600 sabulan, talok dek awak mambayia. Ansuran oto 4 juta sabulan, mampu awak mangansur. Iyo ndak? Rokok awak Sampoerna duo bungkuih sahari, Surya sabungkuih sahari. Malenga jo awak mambayianyo, nyo mamak jo apak-apak. Kalau Surya rokok awak kini, kalau Marlboro rokok awak kini, kalau Sampoerna rokok awak kini, Sampoerna rokok kini 25 ribu sabungkuih. Marlboro 30 ribu, Surya 25 ribu. Sahari awak mampu mambali rokok satu bungkus. Berarti kalau 25 ribu sahari, dalam sabulan lah bara pitinyo tu? Ha? 750 ah. Sabulan. Sebab 25 kali 30 ah. 750 ah. 750 ah. Untuak pambali rokok, anguih tapanggang, tacampak antah ka kama, bahkan jadi panyakik dalam tubuah awak, batuak manangkong, angok awak sasak. Mampu awak mambali rokok, tapi ketika untuk bakorban, kito mangatakan, "Saya tidak mampu." Jadi, ibu bapak, mangkonyo bakorban ko adalah kesadaran dari hati nan paling dalam. Yo, nak? Yo, Pak. Tamasuak ambo ciek, Pak. Ambo rokok ambo Marlboro. Abih di ambo sabungkuih sahari, 30 ribu sahari untuak rokok. 900 sabulan. Kadang-kadang abih duo bungkuih di ambo Marlboro tu, Pak, Bu. Kalau batanggang laki-laki, ya, pukul 3 parak siang, tamaik di ambo Marlboro tu, ibu bapak, duo bungkuih sahari, sahari samalam. 60 ribu, ibu bapak, sahari samalam pitih tabuang antah kama-kama. Seandainyo tidak melaksanakan korban, alangkah murkanyo Allah dan Rasul. Jadi, ibu bapak, bakorban ko memang kesadaran dari hati yang paling dalam, karano bakorban ko mancari keridaan Allah Subhanahu wa Taala. "Ilahi anta maksudi wa ridaka matlubi." Engkau adalah tujuanku, ya Allah, dan keridaan Engkau yang aku cari. Karano korban ko, ibu bapak, adalah ibadah yang sangat luar biasa. Mangkonyo hati yang akan berbicara, ibu bapak-bapak. Iyo ndak? Iyo, Bu? Mari ibu-ibu kadang-kadang lah. Honda Vario jo bara sabulan ansuran, eh? 600. Ado nan 700 bagai lah. Hah? Ah, sajuta kini. Ndak ado lai awak bapikia, mama jo apak-apak. Kungkuang kangkang ka ateh ka bawah, pitih sajuta, aniang, lapeh ibu apak ka dealer. Tapi katiko palaksanaan kurban ibu apak di hari Nahar Tasyrik yang tiga, banyak manusia yang mangatakan awak ndak mampu. Bilo lo awak ka bakurban ko lai, ha? Mangatokan ndak mampu bakapanjangan. Seandainyo ati awak itu berbicara, bisa awak kurban ko diansua mah. Namonyo kurban ansuran namonyo. Samo di ladang laweh, Pak. Ladang laweh tu satiok tahun kurban itu 20 ikua, 16 ikua. Baa mangko bisa takah tu palaksanaan kurban di sinan, ibu-ibu, bapak-bapak? Karano jamaah ko mansuonyo tiok bulan ka pangurus masjid. Mulai abih bulan Zulhijjah, masuak bulan Muharram, lah mulainyo mancicilkan pitihnyo ka pangurus masjid. Ambo sato kurban ciek, Pak Pangurus, tahun depan ambo sato ciek. Ah, sainggonyo katiko sampai tahun depan lah takumpua pitihnyo satu titik daripado satu ekor jawi atau satu ekor kambing. Sabab ibu apak nan korban ko paliang kurang adalah satu ekor kambing. Jan dipamudah lo kaji ko. Ado lo urang pamudah kaji, Pak. Nyo bakorban ko bara nan takao di awak. Ndak takao unto jawi. Ndak takao jawi. Kambiang, ndak takao kambiang. Ayam, ndak takao ayam. Talua ayam. Ah, alah, alah. Ah, tu namonyo sedekah namonyo lai. Ndak amuah dari kambiang ka bawah, umpamonyo awak baragiah. Baagiah ka urang, kok ayam lah dibantai, kok talua lah diagiah, tu namonyo bukan korban, tapi itulah sedekah namonyo. Ndak ado ko nilainyo? Ada. Cuman nan korban hadiah namonyo, yaitunyo paliang kurang adalah satu ekor kambing. Iyo, Bu? Ah, tu ancaman Nabi bagi urang yang mampu tu, ah. Tapi kalau kito ndak mampu, kito ndak kanai doh, Pak. Ekonomi awak menengah ke bawah, utang banyak, anak banyak, usaho macet, bulan Haji tibo. Ndak sato korban doh, aniang-aniangnyo tu nala jo Nabinyo. Ndak sato, nantilah. Tu makanan ni sampai dah. Jadi, ibu bapak-bapak, ekonomi ka bawah indak dibebani untuk melaksanakan korban. Ah, tapi kalau urang lah mampu, ekonomi ke atas, ibu bapak menengah ke atas, ah, ko yo mungkin lah ditekankan bana dek Nabi. Yo ndak? Alai ancaman Nabi, Pak, Bu, babaco dalam kitab. Bismillahirrahmanirrahim. "Man kana lahu sa'atun falam yudahi, fala yukaribanna musallana," kecek Nabi. Apa suaranyo, Bu? Sia urang yang mampunyai keluasan harta, awak termasuk orang yang mampu, banyak kekayaan awak, kemudian tidak mau berkorban, nan kecek Nabi, "Fala yukaribanna musallana," jangan hampiri tempat ibadah kami. Ndak buliah dek Nabi manakok ka musajik. Ka surau dilarang. Kalau di zaman Nabi, Pak, urang kayo tu ah datang ka musajik, nyo sato korban. Kecek Nabi, "Ayo, ah." Yang mampir yang kamari, "Ayo, ah." Adi usia tagak dek Nabi, Pak, urang kayo ni ndak namuah bakorban. Tapi alhamdulillah, nan bakorban ko ndak di ma nagari kini ko. Alah mulai banyak-banyak masyarakat yang melaksanakan korban. Mungkin barangkali kesadaran lah mulai datang, ekonomi mungkin lah mulai maningkat, sahinggonyo korban tu balah maningkek lo, ibu-ibu, bapak-bapak. Di siko lah bara ikua korban kini, Mak? Anam ikua. Anam kali tujuah? Bara? 42 urang. Wah, iyolah banyak mah. Lah 62 urang, urang yang bakorban di siko. Ado tetuang kini ado kan 62 kah? 42, eh. Ha, jadi ibu bapak-bapak ndak baa doh. Sebab nan korban ko untuangnyo dunia akhirat. Dunia dapek dek awak, akhirat jan dibaco lai. Ah, untuangnyo untuak akhirat. Kalau untuak akhirat korban ko, amak-amak jo apak-apak, ambo baco dalam kitab. Untuak akhirat, Pak. Bisuak umpamonyo lah kiamaik dunia ko, Pak, Bu, lah badiri padang mahsyar, saluruah manusia dibongka di alam kuburnyo masing-masing. Ah, namonyo tiupan yang kaduo. Sarunai sangkakala tu, ibu bapak, duo kali bunyinyo. Bunyi nan partamo untuak pambunuah sagalo mukhaluk Tuhan. Diambuih dek malaikat Israfil, malatuih dunia. Gunuang runtuah, aia lauik naiak ka daratan. Matoari jatuah, bulan jatuah, bintang bataburan ka bawah. Angin topan tibo. Sahinggonyo dunia ko ancur saancur-ancur, ibu bapak. Akolah sarunai sangkakala ko, tiupan yang pertama untuk menghancurkan atau mambunuah sagalo mukhaluk Allah. Ah, sudah tu ditiup sakali lai dek malaikat Israfil, ibu bapak. Kana gunonyo lai? Untuak ka mambangkik sagalo mukhaluk Allah. Nan takubua dalam tanah, tulang lah cair, dagiang lah cair, urek lah putuih, darah lah ilang. Ah, ditiuplah sarunai sangkakala ko dek Israfil, sahinggonyo manusia ko babangkik di alam kuburnyo masing-masing, seperti cinawan tumbuah kalau dicaliak dalam kitab. Ah, ketiko awak terbangun di alam kubur awak masing-masing, tagaklah di sabalah kida awak, ibu bapak, kurban awak ko. Baa bantuaknyo? Ndak sarupo jawi di ateh dunia ko lai. Bulunyo batuka jo ameh. Matonyo batuka jo intan mutiara. Tanduaknyo ameh pulo. Bakilek-kileklah bulu jo tanduak jo cimatonyo. Ah, nan kato korban kabake awak, "Hei, Pulan bin Pulan, ambo adalah korban yang angkau korbankan di maso di dunia saisuak. Nan kini parjalanan panjang, jarak jauah ka ditampuah, ndak talok di angkau bajalan kaki doh. Naiaklah ka pungguang ambo, ambo antaan angkau ka tampek penghisapan." Kama diantaan di korban awak tadi, Pak? Tampek penghisapan. Baetuang doso jo pahalo, parangai buruak jo nan elok salamo di dunia, di ma, Pak, Bu, yaitunyo di tantang nagari Makkah kini. Kok di siko lah pandam pakuburan amak-amak ambo, barati dari siko nanti ka bajalan kaki ka Makkah Mukarramah tu lah. Di ka talok di amak-amak bajalan kaki. Dari siko ka Padang Panjang tu bapikia jalan ma. Jalan ka Padang Panjang, ka Congkong, Pampek Bawah. Ambo jo abi wakatu manunggu tukang ojek daripado bajalan. Ai, ko dari siko ka bajalan kaki ka Makkah, mama jo papa. Bara lah kalatiahnyo awak, bara kalelahnyo awak, haus, angek, Allahu Rabbi. Sebab di padang akhirat nanti ibu apak nan matoari ndak ado. Ndak ado matoari, matoari tu malatui nanti ko, pacah. Bulan tidak ada, bintang tidak ada. Yang ado hanyalah cahaya tiang aras. Berapa panasnya ibu apak, cahaya tiang aras tu yang manancap ka padang mahsyar tu ah. Hangeknyo ibu apak-apak bagi orang yang durhaka, bagi orang nan pamaleh baibadaik, bara hangeknyo 10 juta kali lipat dengan hangat yang ada di permukaan bumi. Ndak dua kali lipek dah, Pak. 10 juta kali lipek dengan angek yang ado di ateh dunia ko. Bara banyaknyo angek di ateh dunia. Api jo bagai macam. Ado api dari kayu. Ado api dari tampuruang, galuak karambia. Ado api kompor. Ado api gas. Ado api lahar Gunuang Marapi. Itu babeda-beda angeknyo tu, amak-amak jo apak-apak. Kalau lahar Gunuang Marapi ko yang turun ka bawah ko, amak-amak jo apak-apak, sampai nyo taruih ka Danau Singkarak tu ah, ndak padam baru lahar Gunuang Marapi ko masuak danau tu mah. Bara ka angek tu. Sagalo macam nan ado sajak di Gunuang Marapi ko ah, dilando di lahar Gunuang Marapi ko bawah mah, jadi abu ka taruih langik. Ayo, kayu, binatang, rumah urang, dilando di lahar Gunuang Marapi ko ah, jadi abu ka sadoalahnyo, amak-amak. Sampai nyo turun ka Singkarak tu lahar ko ah, indak padamnyo dalam aia doh, mak. Bara ka angeknyo lahar Gunuang Marapi ko ah. Ah, angeknyo cahayo tiang aras 10 juta kali lipek dengan lahar Gunuang Marapi ko, ibu bapak. Jadi, kalau kito pikia-pikia, narako tu ndak tamakan nasi doh. Jadi, kadang-kadang urang kan pikia, teh indak. Lidi, lidi, ijuak, ijuak. Kini, kini, isuak, isuak. Ha. Kini nan jaleh lu, ruya lu, akhia entah iyo, entah indak. Jadi, ibu bapak-bapak, tu mangkonyo dalam pangajian tuo, tandonyo sumbayang awak lah babuah. Ah, tando-tando sumbayang kito lah babuah, Pak. Awak sumbayang limo kali sahari samalam, ndak buliah babungo wakatu di awak tu. Tapi, apo tanda-tanda, ciri-ciri solat awak tu lah babuah? Bu. Oh, Bu. Ah, tando-tando sumbayang lah babuah. Ibaraik mananam awak, Mak. Mulai bijo diantaan, disiang, diagiah pupuak. Kok karaba diagiah skor di awak, ditinjau patang jo pagi, siang jo malam. Awak garo daripado binatang yang jahek. Mungkin karo, mungkin ko baruak, sagalo macam binatang yang akan manyerangnyo. Awak lindungilah tanam-tinaman ko tadi. Tapi, ibu bapak, seandainyo tanam-tinaman yang awak tanam, kok durian lah, kok amacang lah, kok kunini lah, nyampang durian tak babuah, baa parasaan ati awak? Oh. Oi. Ni payah mananam se den. Lah bara modal tabana, pupuak abih, tanago abih, wakatu abih, tapi durian dak pernah babuah. Abah, kecewa awak rasonyo, ibu-ibu, bapak-bapak. Dan ketiko kito beribadah, sumbayang limo kali sahari samalam, tunggang-tunggik awak ka musajik, ah, tando-tandonyo solat ko lah babuah. Oh. Hui. Ini nak sumbayang. Hei, ah, tando sumbayang lah babuah. Tantok jo, Mak. Lah, tando-tando sumbayang alah babuah atau solat alah babuah, pangana awak kadok mangana kampuang akhirat. Patang pagi, siang jo malam mambayangkan akhirat awak. Apo yang dikatokan akhirat? Alam kubur adalah pintunyo akhirat. Apobilo awak lah mati, aja sampai bilangan sudah, gantang panuah cupak balanjuang, arwah berpulang ka rahmatullah. Mato sudah diperjamkan, tangan lah balipek ka ateh dado, diantaan ka rumpuik nan layua, ka tanah nan lambang, tampek istirahat kito yang terakhir. Liang lahat garanyo, amak-amak, ako yang dikatokan pintu akhirat. Berarti apobilo lah mati awak, kito lah memasuki pintu akhirat. Ah, urang sumbayangnyo nan babuah, Mak, pangananyo mangana-ngana akhirat. Dek ko mati den kini, ah. Baa lah nasib kan dalam kubua ko, yeh. Lai ko lah ka tajawab patanyaan Mungkar jo Nangkir. Lai ko lah ka lapang di alam kubua manunggu kiamaik datang. Lai ko ndak litak, lai ko ndak auih wak den di alam kubua manunggu kiamaik datang. Di akhirat baa lo nasib isuak di padang mahsyar, pajalanan yang begitu panjang. Alun lai maniti siratal mustaqim, tujuah parantian posko amak-amak jo apak-apak. Apabilo awak maniti siratal mustaqim nanti, bara gadangnyo rambuik dibalah tujuah, bara panjangnyo 15.000 tahun perjalanan, bara posko tampek parantian, tujuah posko di ateh titian siratal mustaqim. Seandainyo nan tujuah posko ko, tanyo indak tajawab, pertanyaan indak tajawab, gayuang indak tasambuik dek awak doh, mangko diantamkanlah dek malaikat pinggang awak ko, badambin masuak narako. Nan tujuah tu, Pak, dari dunia kito mancarinyo. Seandainyo ndak dapek doh nan tujuah parakaro, posko parantian di titian siratal mustaqim nanti tu. Ah, dari kini kito kaja, Pak, kaji. Tibo sinan je nyo, ado carito. Alah, isuak tantu di den tu nyo. Jan mangecap. Oh, bayo dek. Yo, Bu. Yo, Mak. Ah, jadi tando sumbayang lah babuah, awak marasokan masing-masing, termasuk ambo sandiri, kalau lah agak banyak awak takana kampuang akhirat, lah tabayang alam kubua, lah tabayang liang lahat di awak, ah, tu lah patando sumbayang kito lah babuah. Tapi ndak ado takana ado akhirat, awak dunia je, neh. Baa pitih nan ka banyak masuak, baa oto nan ka batuka, baa rumah nan ka batingkek, baa pitih nan ka balipek, baa urang rumah sabana kamek. Ha, mamikia itu je, neh. Ah, barati ko sumbayang lah babuah. Iyo ndak? Mamak lai takana akhirat? Hui. Mamak nan gaek ko takana akhirat ko? Lai, lah patuik. Nan bedo nan lah gaek, nan takana akhirat. Sampai mati lai nan akhirat kana. Dunia yo. Dunia kareh juo. Kungkuang kangkang jo mak mancari dunia. Ndak talaki sumbayang bagai. Iyo ndak? Di dunia ko ndak talaki baibadah dek, Pak. Iyo ndak? Iyo, Mak. Manggaleh di Kota Padang Panjang, abang urang, ndak talaki awak pai sumbayang dek. Manabih padi di sawah, maambiak coklat di tangah utan. Ah, ndak talaki awak solat doh. Jadi, ibu bapak-bapak, orang yang berbuah solatnya adalah orang yang seringkali mangana-ngana kampuang akhirat, lah takana-kananyo alam kubua, lah tabayang-bayangnyo padang mahsyar, lah nampak-nampaknyo titian siratal mustaqim, ah, ko patando, Bu, solat kito lah babuah. Kito baliak ka buku kaji baliak. Kama maliwat deh. Kaji awak masalah korban. Jadi, untuangnyo untuak akhirat korban itu adalah untuk kendaraan kito nanti dari alam kubur awak sampai kito diantaan ka tampek penghisaban, batimbangnyo doso jo pahalo. Sahinggo tu tugas deh. Sudah tu nan korban ko ilang antah kama. Iyo, Bu. Kalau untuak dunia, untuangnyo tu akhirat lah. Kalau untuak dunia, mamak jo apak-apak, ambo caliak dalam sabuah kitab, yaitunyo pandapek sahabat Nabi yang paliang dakek jo Nabi Muhammad, bahkan ibu apak minantu lo dek Nabi lai, yang banamo Ali bin Abi Thalib. Ini Ali bin Abi Thalib ko minantu Nabi ko, laki Siti Fatimah. Siti Fatimah ko anak Nabi. Nabi Muhammad tu anaknyo nan iduik, Pak, Bu, dulu Nabi mati pado anaknyo Siti Fatimah nyo. Labiahnyo mati-mati anak baliau. Ah, Fatimah ko lah nan panjang umuanyo. Ma dulu Nabi Muhammad mati daripado Siti Fatimah. Bahkan Siti Fatimah yang malapeh kepergian ayahandanyo, mamak jo apak-apak. Ah, suaminyo banamo Ali bin Abi Thalib. Dadonyo busuang, kapalonyo colak, kakinyo pengka. Jadi, nan Ali ko ciri-ciri postur tubuahnyo, dadonyo busuang, kapalonyo colak, kakinyo pengka. A maknanyo, dado busuang dek gudang alimu, kaki pengka dek bakudo, Kapalo colak dek banyak pangalaman agamonyo. Ditembak jo panah Ali bin Abi Thalib ko, ibu-ibu, bapak-bapak, tacugik panah di pungguang baliau. Katiko panah ko dibongka di pungguangnyo wakatunyo tidak malakukan solat, marauangnyo manahan sakik. Dan katiko nyo angkek takbir, Allahu Akbar. Takabia jatuah ibu bapak, tangan tampia ka ateh dado. Dibongka busur anak panah di pungguang baliau, ndak taraso sakiknyo di baliau. Ko kalabiahan Ali. Ali ko banyak kalabiahannyo, Bu. Nyo punyo rebana. Rebananyo apabilo nyo gandang di galanggang parang, Mak. Cakak babanyak parang basoso di urang kapia, lah kalang kabuik urang Islam. Diambiaklah rebana ko di Ali bin Abi Thalib. Ditokoknyo. Tu, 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 tuntung. Tak, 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 tuntung. Kalua angin topan di muncuang rebananyo. Angin topan puncuang baliua, Mak. Sainggonyo angin ko, nyo bawok kasiak pasir ibu bapak, nyo terbangkan ka bakeh urang kapia. Sainggonyo urang kapia banyak yang kalimpangan cimatonyo. Banyak ibu bapak yang tabang ambua urang kapia katiko Ali ko manokok rebana. Ya, Ali ko tamasuak sahabat Nabi yang luar biasa. Ya, Bu? Ya, Mak? Sia laki, eh? Sia bini, eh? Siti Fatimah. Bajodohan, Bapak? Jadi, bajodohan ko saisuak ko. Kini urang kan amuah jodohan dah. Nyo uncing sorang aja. Kalau saisuak bajodohan, baa mangko bajodohan? Urang tuo labiah rancak pandangnyo pado anaknyo. Kalau kini kan indak. Nyo mancari sorang-sorang aja nyo. Dek kareh ati namonyo, barajo ka mato, basutan ka ati, kandak inyo juo nan ka laku, mande jo apak tadi, Wan. Akhirnyo baa lai, Mak, sabanta rumah tanggo lah tabang ambua. Iyo tak? Urang saisuak banyak yang berjodohkan, tamasuak Ali jo Fatimah ko bajodoh nyo. Sareknyo, Mak. Mak, sareknyo jadi minantu Nabi Muhammad. Nabi Muhammad kan katiko Fatimah ko lah gadih gadang, bu caliak dalam kitab sejarah, Bu. Nan kato Nabi, "Wahai para sahabat, gadang indak diimbau gala, ketek tidak disabuik namo. Bahwasonyo anak ambo Siti Fatimah ibaraik siriah lah patuik naiak junjuangan. Kini di kalian, siapa di antara kalian yang pengen menjadi minantuku sebagai laki atau suami Siti Fatimah, beko malam datang ka rumah ambo." Mandangaan kaba takah tu, Mak, sabai, oh, tabang ambua sadolah. Ibu, beko kotak tu jalanan. Ni kalau kotak lah bajalan tu lah pacah maripek. Yo, beko lah, Mak. Yo, Mak. Urang ngaji dah lamo dah. Dalam video ambo lah 39 minit. Sajam lah lamonyo, Mak. Sudah lai. Nah. Jadi sisio wakatu ni saketek. Yo. Jadi, ama-ama, apak-apak, sahabat mandanga kaba dari Nabi, sahinggonyo tanpa terkecuali sahabat ko, Mak, arok ati sadoe. Dek arok ati, Mak, bakaja ka rumah Nabi, sahinggonyo magrib, rumah Nabi Muhammad ko lah malimpah ruah dek sahabat. Baliau ka indak ko? Tuntuang aden laki Fatimah. Mau tuntuang dia. Jadi ibu bapak-bapak, sahabat nan banyak ko iyo ko. Arok di nan ka buliah, cameh di nan ka tidak. Ko iyo lah dapek den Siti Fatimah ko, baralah ka sanang dalam ati, sajuak dalam kiro-kiro. Fatimah ko, Mak, wanita nomor dua tercantik di permukaan dunia. Mangak ye mamak lakang tu. Siko sia paliang rancak, dia tunjuk tangan. Kiro-kiro nomor bara awak tu? Siti Fatimah jo nomor dua wanita tercantik di ateh dunia. Sajak di Siti Hawa sampai dunia ko abih, perempuan terakhir di dunia ko, kumpia sadonyo. Siti Fatimah ko wanita nomor dua cantik. Iyo, Bu. Yang nomor satu sia? Mak. Oh, sagalo kito urang padusi. Sia wanita nan paliang rancak di dunia ko? Siti Maryam. Siti Maryam ibunda Nabi Isa. Seorang perempuan indak balaki tapi baranak. Ha. Wang kini kalau contoh ko. Ba mangko baranak piak laki nado, awak mancontoh Maryam mah. Maryam ni contoh, eh. Kalau Maryam balaki ndak baranak, mak, kandak tu nalah. Kalau kini, ba? Laki ndak ado tapi baranak kandak sia? Kandak napasunyo sorang. Kalau Siti Maryam kandak tu nalah. Maryam ko mandi-mandi, mak, tapi tang aia. Suok-suok badan. Turun perintah dari Allah ka Jibril. "Ya Jibril, ya. Sekarang anda turun ke permukaan bumi. Ada apa, ya Allah?" "Tolong tamui Maryam." "Manga manamuinyo?" "Inyo sadang mandi di batang aia." "Manga mungkin, ya Allah?" "Tolong tamui agiahnyo anak." Oh, takah tu. Di balah. Turun Jibril ko. Diubah bantuaknyo manyalma tu manyamar bak kecek urang kini. Diubahlah bantuak malaikat Jibril ko bantuak pemuda yang sangat ganteng. Mudi ambo ko lah. Jadi, mama, ya, papa, Jibril ko lah bantuak urang tu, kan. Ndak ado bantuak malaikat lai. Jadi, nak Maryam ko sadang mandi di tapian, dicaliak dek malaikat Jibril ko tadi. Nan kato Maryam, "Hoi! Cibuak mandi ang, ya?" Waden padusi. Wah, laki-laki. Cibuak mandi, ya? Nan kato Jibril, "Oh, Maryam, ambo ko ndak urang di kau tu, ko." "Oh, ndak urang." "Tu bantuak urang apo ado, ambo?" "Iyo, ambo barubah bantuak." Oh, malaikat Jibril, "Manga mari, wahai Jibril?" "Ambo disuruah Tuhan Allah kamari." "Manga lo?" "Maagiah anak untuak angkau." "Baranak?" "Iyo." "Baa caro, eh?" Aniang tangah iyo ton. Diambiaknyo baju Maryam ko, mak, nan talatak di ateh batu dek malaikat Jibril, diambuihnyo lah kuduak baju tu. Jadi, kuduak lihia baju ko, mak, nak diambui dek malaikat Jibril, lansuang amil Maryam tangah iyo. Wuh. Sabanta tu mangko totuang kadang. Ndak ado babulan-bulan mah, mak. Sahinggonyo Maryam ko, wakatunyo lah mulai hamil, lansuang gadang sakali, baranang-ranang lah Maryam ko ka tapian. Di tapi batang aia manyulai kayu ciek, mak, pucuaknyo ka batang aia. Basigantuanglah Maryam tu di kayu tu, mak, mak. Akhirnyo ndak lamo antaronyo lahia lah anaknyo, yang banamo Nabi Isa alaihissalam. Dek Maryam, sungguah pun awak dapek anak ndak punyo suami, gamang tibo cameh pun datang, takuik jan dibaco lai. Baru awak ndak punyo laki, dituduah urang awak malakukan perzinaan. Tapi baa lai, Allah yang bakahandak tu ka dipangan. Disarahkan sajo untuang ka nan satu, diangkuik anak di Maryam pulang, mak. Apo yang disangko Maryam tajadi juo kironyo. Baru masuak jo Maryam ka tangah kampuang dari batang aia, mak. Urang kampuang lah itu muncul. Ui, Maryam kolera. Laki ndak ado tapi baranak. Ayah lai urang siak. Ha, lah ayah lu nak kanai. Dituduahlah Maryam ko malakukan perbuatan yang terlarang. Akhirnyo urang banyak ko, mamak jo apak-apak, manyalumutilah Siti Maryam ko. Lah dako urang banyak ko bakeh Maryam, mak. Nabi Isa nan sadang arek manyusu sirah rupa buk mangecek. Ah, nan kato Nabi Isa ko, wakatunyo bayi, "Inni Nabi Isa alaihissalam." Bahwa sesungguhnya aku ini Nabi Isa. Allah turunkan kitab kepada saya, dan saya akan membawa manusia dari nan salah ka nan batua, dari nan sasek ka jalan nan luruih. Tamanuang banyak. Pandai ka mangecek. Ngenek baru lah pandai mangecek. Ah, sahinggonyo mamak urang banyak ko bubar, ndak jadi doh Siti Maryam ko dituduah sebagai wanita melakukan perzinahan. Ah, ikolah wanita yang paling cantik, mak, sadunia pakak. Matinyo di Bukik Libanon. Seorang perempuan, ibu bapak, yang tidak paralu dunia dinyo doh. Ndak paralu nan lain, Allah cinta kasihnyo. Sahinggonyo waktunyo, umuanyo, harinyo habis untuak Allah siang malam, mamak jo apak-apak. Sahinggonyo matinyo Siti Maryam ko sadang sujud di puncak gunuang Libanon namonyo, mamak. Sahinggonyo putra yang nyo cintai, nyo sayangi, Nabi Isa, ibu bapak, ndak tantu nyo maso induaknyo lah mati doh. Induaknyo dalam sujud manyambah Allah takah, mak. Nan angoknyo lah berpulang ka rahmatullah. Kok dapek awak contoh Maryam ko nai? Kok indak? Mancontoh Maryam nan takah tadi. Ha. Tapi nan pakai ibadaik lah contoh doh. Maryam tu, mamak, kalau siangnyo bapuaso, malamnyo solat, ibu bapak, sahinggonyo ndak ado dunia ko lai. Baa mangkonyo lari ka puncak gunuang, mamak jo apak-apak? Maryam ko baa mangko di puncak gunuang Libanon nyo mati? Karano nyo mancaliak tingkah laku manusia ko banyak nan indak salasai. Urang padusi pabunjiang, Allahu Rabbi. Pangicuah jan dibaco lai. Uda nyo dikicuah tagak nyo yo. Sahinggonyo Maryam ko muak mancaliak urang banyak ko. Nyo tingga urang banyak ko, mak. Nyo lari ka puncak gunuang barapi. Bialah ambo mati dalam kasandirian di siko, daripado bacampua banyak jo manusia nan badoso durako kapado Allah Subhanahu Wa Taala. Atu mangkonyo mati di puncak gunuang, mamak jo apak. Kalau mak katu deh. Payu barek gunuang barapi. Tantu tak? Paling-paling ka puncak gunuang barapi ti bacewek. Padahal banyaknyo urang mak pi cewek puncak gunuang barapi. Mangalah ka gunuang barapi pi bacewek. Akhia dek salah karajo mak ilang di puncak gunuang. Bara banyaknyo manusia mamak yang muda-mudi ilang di gunuang barapi tu. Salah jo niaik ka puncak gunuang tu mak babayia utang mak. Namonyo puncak gunuang barapi, yo, tapi kalau niaik kito lah salah, kito nan mudo-mudo paralu kito tahu itu. Kok indak? Yo, gunuang barapi, nyambi tambaru. Ha, yo lah bacewek teh. Mabuak bagai. Karajo nan taha dek karajo teh. Ha, sahinggonyo lah ilang. Ndak tantu jalan pulang. Ha, sahinggonyo mak ilang di Gunuang Marapi. Ha, kok dapek, Pak? Ha, awak pai ka Padang Sunyi tu, yo manyatukan awak dengan Allah. Baa nan Allah tu, ah. Di Kainingan tu kito marasokannyo, mamak jo apak-apak. Pukua 3 parak siang, di Kainingan malam, dibantang lapiak sajadah takah ko, ah. Dipulangan puruak kapado asa, dipulangan nan kasa ka nan aluih, dimasuakkan saruang ka dalam pisau. Nyatokan Muhammad yang badiri, habih tubuah nan kasa, nyato tubuah nan aluih. Muhammad badiri di Kainingan alam, ibu bapak, kito takah tu. Ah, tu nyo manyatukan antaro Allah dengan kito, mamak jo apak-apak. Alangkah lezatnyo kalau di puncak Gunuang Marapi takah itu. Yo, Mak? Yo, Mak? Di Maryam tadi, wanita yang paling cantik. Nomor 2, Siti Fatimah. Nomor 3, nyo laki tigo ba rankingnyo, nomor 4 nak setuang ni tau. Nomor 3, Siti Khadijah. Istri Nabi yang pertama. Jando baranak duo. Umua 40, nikah jo Nabi, umua Nabi 25 tahun. Jadi Nabi Muhammad Pak, bini partamo jando. Baranak duo lo lai. Heh. Tapi walaupun jando, Pak, kalah nan gadih baumua 17 tahun dia. Heh. Batandiang tagak Khadijah ko jo nan gadih baumua 17 tahun. Heh. Kalah dia. Ya nak? Tapi walaupun urang batigo ko maknyo termasuk lakon wanita tercantik di ateh dunia, katigonyo ndak ado nan ongeh, ndak ado nan sombong, ndak ado nan gadang ota, ndak ado nan pamaleh baibadaik doh. Rajin baibadah katigonyo ko. Kawa ka indak? Sayang seribu sayang, si cantik tidak mau sembahyang. Siti Khadijah cantik, tapi maulah sembahyang. Sayang seribu sayang, si ganteng tidak mau sembahyang. Nabi Yusuf ganteng, tapi maulah sembahyang. Khadijah rancak arato sambuah rajin baibadaik. Maryam rancak makannyo dari sarugo, mak ndak lupo maingek Tuhan Allah. Awak buruak sumbayang ndak sato. Alah tengkak kaki sabalah. Sinan ka sadonyo. Ha. Jauah. Buruak kaki tengkak. Bansaik iyo lo. Sumbayang ndak pernah ka sarugo ado. Disuruah dek urang, "Eh, Piak, sumbayang lah lai." Tantu sumbayangnyo. Disalingih lu urang. Allah permuka kepada orang miskin yang indak baibadaik. Iyo, Mak. Urang bansaik nak sumbayang, paling banci tu nah lah. Siko urang bansaik nak sumbayang. Ih, sayang tu nah lah tu. Ko namo duo nak, duo nagari aro. Alah bantuan ndak barak. Musikin iyo pulo. Urang ka musajik nyo lalok bagaluang. Urang sumbayang baimam nyo ndak mau sato. Alah di dunia iduik lah mularaik, di akhirat mancarumpui lu masuak narako. Duo kali kanai urang nan mareko, mamak-mamak jo apak-apak. Ko dapek ba, saciek awak manang. Ko kurang manang awak di dunia ko. Bantuak buruak awak bansaik, tapi tekun baibadaik. Di akhirat bisuak kito paliang manang. Ko dapek pinta jo pinto ba, kaduonyo awak manang. Alah bantuak gagah mode ambo ko. Ha. Sumbayang rajin. Puaso ndak tingga. Manggia pangajian tiap malam. Mati sugo lo manarimo. Wah, iyo, duo kali untuang mah. Tapi payah tu. Urang kayo rajin baibadaik, payah ciek, Pak. Nyo kayo, pitih banyak, ka musajik pangana, payah ciek, Mak. Inyo rancak, kayo iyo lo. Pangana ka musajik nyo, payah mancarinyo. Dalam 1000 antah kok ciek, ibaraik mancari jarum patah dan ijuak sabalambang, antah kok kiamaik mangko ka basuo. Urang rancak tahu jo rancaknyo. Urang kayo intang maetong-etong pitih. Iyo nak? Jo makannyo nak talaki tu, Pak. Ado tu, ndak mau baco kampuang dah. Di Indonesia ko mungkin antah nomor 3 nyo manusia paling kayo Indonesia siko meh. Ya, Mak, deh. Tapi walaupun urang nomor 3 kayo di Indonesia ko, makannyo batimbang. Jo ayam ndak buliah. Talua jo larang. Dendeng ni jibo. Anu mo, pitih banyak panyakik basarang di badan inyo. Ya, Mak? Ya, Mak? Tapi baibadaik kurang lo. Ado lah, ado tarang-tarang nyo pai ka musajik deh. Urang pai wirid nyo sato. Nyo maetong oto jo. Dari Padang alun pulang tigo deh. Dari Pekanbaru alun pulang duo deh. Nyo maetong kekayaan nyo mah, nak takik ucap Quran gitu. Nak takik memang dah. Ah, maetong otonyo, di sinan alun pulang, sinan alun pulang, sinan baa kini. Apa kali ah, liek mama liek kan. Ha, kekayaan nak maetong nak takik baibadaik. Iyo, mamak jo apak-apak, kalau dipikia awak kekayaan ko kadang-kadang bisa lo mancilakoi awak. Iyo ndak? Iyo, Mak? Mana paling banyak urang bansaik pado urang kayo datang ka musajik? Mak, mana paling banyak urang kayo jo urang bansaik datang ka musajik? Ah, banyak urang bansaik. Urang kayo tu datang laki ka musajik tu, Pak. Ambo dah bansaik, dah mangko datang mari ko nyo. Mak, Pak. Ambo mangko datang kamari, dah bansaik dah, Mak. Ko kayo, mangalo mangko bagi. Ko Imam Sidi cek matuak. Bulan mungko bisa ndak ka Balai Matahari? Ambo di Japang nyo, Mak. Ko kayo, Mak. Bajalan motor antar nagara lai. Ah, sudah tu, nyo pulo matuak. Ndak dapek bulan mungko, nyo cek, nah, ambo di London. Jadi, Pak, ado bansaik lo mangko nyo datang masajik. Ko kayo, Allahu a'lam. Allahu a'lam. Heh. Ni basyukur kito mamak-mamak jo apak-apak. Yo nah? Yang mana tadi ko? Lah, lah sajo mangko ayah. Ayo. Taruih. Baliak ka kaji baliak nah. Jadi nak kito carito anu mah Ali tadi, caritonyo pendapat tentang korban salah. Kalau mambuka carito Ali ko lamo. Lamo. Nah, jadi nan pendapat Ali bin Abi Thalib tentang bakorban, kok kito korban, Mak? 42 urang tarimo, ya? Bagi anggota korban ko, manuruik kitab fikih ambo baco, sunaik awak indak mangarek apo nan patik bakarek di organ tubuah awak, samajak 1 Zulhijjah sampai korban kito rabah didabiah. A nan patik bakarek di tubuah awak, Pak? Kuku, rambuik, ulu katiak, bulu iduang, jangguik, sisunguik. Itu laki-laki banyak, Pak. Rambuik, sisunguik, jangguik, bulu iduang. Urang padusi jarang bulu iduang nan baguntiang. Kalau kami laki-laki tu, entah nyo apiah panjang, eh. Ah, utang rambuik lah tabaok lah kamari. Ah, sunat tu ndak bakarek, Pak. Mulai kalau tanggal 20 hari tu salasai, ya. Berarti hari Minggu patang mulai manahannyo, Mak. Ah, iyo, 1 Zulhijjah, hari Minggu patang, nah. Hari Minggu patang tu sampai hari nahar atau laki korban awak ko dirabahan, disembelih. Sunaik awak ndak mangarek apo patik bakarek di organ tubuah awak ko tadi. Ko panjang nan kuku mak bia salalu. Ko manyarapi, mari apak-apak sisunguik jo jangguik bulu iduang, pabia se lah. Ah, lah barabiah korban awak, baru kito potong apo nan patik bapotong di tubuah awak. Nah, sudah tu ai. Keuntungan bakorban dari Ali bin Abi Thalib. Siapa orang yang berkorban, kemudian nyo turun dari rumah tanggonyo mancari korban atau jawi nan ka dikorbankan. Satu langkah perjalanan dari rumah, untuang jo labonyo, Allah apuih dosonyo 10, Allah tambah pahalonyo 10, Allah angkat derajatnyo 10. Itu salangkah mak dari rumah mak turun rumah pai ka pasa taranak. Awak nak satu mali rupiah awak ka pengurus. Pak korban musajik, tantu pengurus yang kelola. Ha, pailah pengurus awak, kok ka Cubadak nyo bajalan, kok ka Palangki nyo pai mancari jawi, ka Sungai Sariak nyo pai mancari jawi. Ah, satu langkah perjalanan pengurus masjid, 10 doso urang nan bakorban ko abih, 10 tambahnyo diangkek doso, ditambah pahalonyo, 10 dosonyo dihapus, 10 darajatnyo diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, bara langkah di siko ka Cubadak? Ha? Ah, iyo. Ah, ciek putaran pentin, sap, salangkah. Di satu putaran pentin, satu langkah perjalanan. Ah, 10 doso abih. 10 pahalo tambah. 10 darajat diangkat. Ah, bara kiro-kiro mak urang nan bakorban ko dapek pahalo katiko nyo bakorban. Ah, tibo di pasa taranak lai. Diago jawi ko dek pengurus ka toke taranak. Pak Toke, yo. Ambo dari Balai Matoaia, bakandak korban jawi untuak korban ganam ikua. Bara kini Pak Toke? Ah, naiak haragonyo pado taun dulu satuih. Eh, ndak bisa kurang lai Pak Toke. Ndak bisa. Kato-kato toke taranak jo urang nan ka mambali jawi ko tadi, apapun ucapan yang kalua di muncuang jo lidahnyo, Allah jadikan kalimat tasbih. Ya, malah. Walaupun di mata, Pak Toke, bara sikua ko. Di sisi Allah, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Samakin banyak kata yang terucap, samakin banyak kalimat tasbihnyo yang bermunculan, ibu-ibu, bapak-bapak. Ha. Putuih harago. Hari H dibaok jawi ka masjid awak ko. Hari nahar ko, atau umpamo tasyrik yang tigo, di laman musajik awak ko, mak, jawi nan anam ikua ko mulai ditungkai di panitia korban. Kabek kaki, eh. Sak! Tampeh paruik jawi korban ko tadi ka tembok. Buih, badabuih. Sakuliliang jawi nan rabah ko, amak-amak, sampai ka bumi paliang di bawah sakali. Lai ado juo makhluk Allah lai, sakuliliang jawi rabah ko, sampai bumi paliang di bawah sakali. Inyo berdoa kepada Allah. Ah, doanyo, "Ya Allah, ya Tuhan, ampunilah doso si anu nan bakorban ko, ya Allah. Kok mambuek dosonyo di dunia, ya Allah, hai, ampunilah dosonyo." Laki hari kiamaik indak barantinyo mandoa doh, amak-amak, supayo diampuni doso-doso urang nan bakorban ko tadi. Ha, bara banyaknyo kalau Tuhan, amak, ka bawah ka bumi ko, tujuah lapiah ko, amak. Kecek mati pi bumi ko. Salampih bumi ko tabanyo dalam kitab Daqaiqul Akhbar, ambo caliak. 70.000 tahun perjalanan, satu lapis. Ah, tujuah lapiah ka bawah ni. Ah, bara tabanyo kan? Urang mangecek kalau ilmu manusia bagai macam mah. Oh, dunia ko lah banyak nan bolong-bolong lah, gai. Sahinggonyo gampo tiok sabanta. Itu aka manusia tu. Kalau sacaro kasat mata agama, tidak apa-apa. Gampo tu adalah malaikat yang maoyak-oyak mereka. Kalau menurut ilmu manusia, Ah, lempengan alam ko yang bageser. Atu dunia ko lah banyak nan bolong dek karano manusia ko yang indak bakarajo. Sagalonyo ambiak, sagalonyo ambiak, sahinggonyo banyak di dalam tanah ko lah banyak nan bolong-bolong. Sahinggonyo main gaia. Kalau dalam kajian agama Islam, gempa tu malaikat yang maoyak-oyak tu. Umpamonyo lah banyak maksiat sinan tu, ah. Sumbayang indak, puaso indak, zina lah sambuah, bampuk lah bajadi. Ah, nan kato tu nah, "Eh, Jibril, yo. Tuan nagari sinan tu, ah, ndak salasai umaik nan lah. Ndak tantu den nyo lah. Musajik lah bakunci. Surau lah batutuik, urang banyak di lapau. Ndak barang sumbayang lai. Tu baa tu nah lah. Tolong oyak sinek." Ha, pailah malaikat barampek ka sinan tu. Ha, diambiak suduik-suduik dunia tu, mak, dioyak sinek. Kalau dibanjuaknyo, malaikat abih ko. Nah, do kito mati tu lah, yo. Yo, Mak. Jadi, Mamak, ndak ka mungkin doh nan bumi ko bisa bolong-bolong. 70.000 tahun perjalanan tabanyo ka bawah, Mak, satu lapis. Ha, bagai macam warnanyo, itam, kuniang, sampai yang tujuah lah warnanyo tanah ko ka bawah, Mamak. Sabab tanah ko alai Nabi dah. Cek mak lah, abih. Abih tanah nan tujuah lapih ko ado lo cek lai. Alai, angin yang sangaik kancang. Jadi, nan dunia ko lah latakkan mak bumi ko di ateh angin yang sangaik kancang. A namo anginnyo? Asif no anginnyo. Katiko Allah pengen mahancurkan dunia, dibocorkanlah angin nan di bawah tu, mak, sahinggonyo dikisailah dunia ko di angin tu. A namo anginnyo? Angin asif namonyo. Ha, di bawah bumi ko nyo, mak. Jadi, nan bumi ko dilatak tu nah lah kini ko di ateh angin. Ha. Jadi, kekuatan angin ko hebat ko, mak. Contoh, caliak yo, ka barang sudah di tu dunia ko. Oto puso, mak, bara muatan 20 ton. A yang mananai? A nan mananai, a? Angin. Angin. Dalam bantuak angin tu. 12 bannyo, 20 baleh bannyo tronton tu. Muatan di atehnyo 20 ton, 40 ton, mak. Angin yang mananai. Ado nan bumi ko takah tu lo. Angin yang mananai di bawah ko apak-apaknyo. Ha, jadi nan dunia ko di ateh angin yang kancang kini ko. Kalau kito aka-aka, mau tabaliak utak awak dia. Ha, kan gilo dah dengan, jangan pikir lagi. Jadi kalau tenalakan dan sarik ni dah. Ha, di bawah angin baru lo aia nan tangguang gadang tu. Di bawah aia lai. Tanduak seekor sapi. Baa kiro-kiro, mak, tu nan laku mambuek dunia ko, ha. Jadi, di bawah bumi ko angin, di bawah angin aia yang sangaik gadang, di bawah aia tanduak. Tanduak baru jawi. Jadi, nan dunia ko mamak di tanduak jawi di tantu nan lain ko, ha. Ha, baru tu. Ha. Kalau awak mengatakan itu mana? Tapi di Allah sampai kini ndak jatuah-jatuah doh. Ah, nan jawi ko, mak, baru nyo tagak di batu picak namonyo. Ah, di sebuah batu picak, batu yang sangat licin, picak. Bara lo gadang batu tu, mak, sangaik ka gadangnyo. Ah, di bawah batu ko tadi baru namonyo sijin atau zulumat namonyo. Ah, tu labiah tu bawah tu. Ah, tu zulumat tu lah tampek nan paliang sangaik bawah sakali. Kalamnyo Allahu Rabbi, jaheknyo ndak tangguang jahek, sia nan tingga di sinan. Sia nan dicampakkan Allah ka situ, yaitunyo iblis laknatullah, setan, urang mati mamak jo apak-apak nan indak beragama Islam, urang kafir lanai. Rohnyo Allah campaan ka silumat tu, ibu apak laki di kiamat tibo. Kalau kito nan baiman, roh awak di ma dilatakkan Allah, di Illiyin, tampek nan paliang tinggi. Di ateh langik nan katujuah lah mamak. Jadi, kalau urang nan indak baagamo Islam, urang kafir, urang karengkang, madah, lah rabi, ndak sumbayang, mati, eh. Rohnyo dicampaknyo tu nah lah ka zulumat di bawah sakali tu. Ibilih di sinan bamainnyo mamak jo apak-apak. Sinan sarang ibilih tu. Lah kama kaji malah sajo mah. Sajo mah. Lah malam nah. Oke, mamak kambo ko. Eh, Mak. Taruih. Ini nampak jam bola. Ciek duo. Ai, lah malam ko lah duo lupa deh. Ayo, di ma kaji tu, mamak, tentang tu, kalau kito nak pasantren tu, caliak dalam kitab Daqaiqul Akbar. Basuo sabalah sinan tu. Masalah-salah bantuak malaikat, bara gadang malaikat, narako bara angeknyo. Ah, bara lo gadangnyo timbangan, bara lo gadang sayok malaikat Jibril. Ha, di sinan tu dijelaskan sadonyo tentang kejadian alam. Ha, tu gunonyo mangaji pesantren, Mak. Dibali kitab buku ndak suo itu dah. Pai Bukik Tinggi dibali kitab buku nan pakai ndak suo. Cuma suonyo kitab Daqaiqul Akhbar. Sia pandai baco? Aku anak-anak pesantren ko. Kungkua ko padia ko. Anak santri-santri awak ko nak ka sampai kateh ko lah pandai baco tu. Untuang mamak punyo pesantren siko bisa mambaco kitab gundul. Nah, ko indak. Alah pesantren kampuang awak ndak sato ngaji. Buek mangaji kitab sakali dari mamak. Sakali mati nak kurang lo awak. Fikih tu dikaji dinyo. Dulu lah makeceknyo mah. Kalau pesantren nan di bawah di Anduriang, Pak Ji. Satiok patang Kamih, induak-induak Anduriang tu yang pai mangaji ka pesantren. Nah, anak-anak nenek-nenek ko mangaji di pesantren ko, urang gaek-gaek model-model mamak ko ngaji. Ah, kaji jo. Kaji masalah hukum fikih, kemudian iduik nan ka dipakai, mati nan ka ditompang. Manduduakan paham awak. Ko pesantren di kampuang awak, urang lain babondong-bondong datang kamari. Urang kampuang kito sandiri ndak ado yang masuak. Awak lah rugi lai. Awak nan gaek-gaek takah tu lo. Alangkah baiknyo, awak ado lah wirik sakali ko patang Kamih lah. Awak pai mangaji kitab kamari basamo-samo jo ungku awak di siko. Jadi, kitab gundul tu, Mak, ndak sado urang pandai maco tu lah. Bara tahunnyo mangko ka pandai maco kitab gundul tu? Ndak cukuik 2 tahun tu, Pak. Ambo jo lah 7 tahun mangaji dulu, Mak, alun pandai maco kitab tu lai. 7 tahun tu. Sajak tahun 94 mangaji, angkek ungku tahun 2025, bara tahun ni dah. Andia jo ngaji tu. Yo kan? Nan pandai tu kitab sado lah, Dinda. Kiro mah adiak-adiak ko macam badombo ko. 94, tahun 2000, 5 tahun, 10 tahun. 10 tahun di pondok. Alun jo sampurno dalam mambaco kitab gundul lai. Di kitab gundul ko kajinyo aneh-aneh, nan indak dibaco-baco urang. Yo kan? Kalau buku-buku dibali di, apo, Bukittinggi Sambuah, di pasa bakalabuik urang manjua. Ah, tu ado arti, dibaco tulisan Arabnyo ado arti di bawah. Kok dapek, bah? Tampak arti di mantu itu, awak bisa mangartikan. Bahaso Arab sado alahnyo tatulih, tapi tahu jo makna. Ah, tu nan di pasantren ni tu, bapak jo mak-mak. Alhamdulillah, bauntuang gadang kito punyo pasantren di siko. Iyo, Bu? Gadang untuang mah. Taruih, Mak. Kito baliak buku kaji lai, nak. Lah, Mak, dibaco tantang masalah alam tu. Kok dibaco, yo, masuak-masuak aka sajo, Mak. Ulu langik dibaco kateh lai. Banyak lo, Mak, kalau tuan ati lai, Mak. Wah. Indak urang, indak jin, awak dulu leteh tu. Indaknyo urang, indak lo jin, indak lo setan, lalu makan duo tu. Dia keling katujuah tingga tu. Jadi banyak mulut Tuhan ko, Mak. Ndak awak sorang je deh. Kiamat sorang je mulut Tuhan. Tambuah nan lain. Cuman nan paling rancak yo awak. Ha, Al-Quran ngecek tu. "Wa khalaqnal insan fi ahsani taqwim." Tu nan lah nan ngecek. Den buek manusia ko sancak-sancak bantuak, nan lain ndak ado sancak ko. Nan sancak mamak. Lubang iduang, wah. Kok katil gitu, nah, lah, paniang aja, mah. Iyo, ujan aia baka. Kok talingo tu, be, tu, nah, lah, mak. Nah. Kok cungkuah kayu? Atau cungkuah kaco, wah. Ubuah manta ka cabiak sayo samalam. Gigi dah kali, yo. Gigi mamak dapek namuah panjang tu. Katiko lah madeko, takah tu mah tadi. Kok panjang tadi cukup kuku. Ah, kato. Jua lo karek-karek. Di garinda mah ngilu. Ah, itu nah lah, ko makonyo kito yang paling hebat. Iduang awak ancak-ancak manonyo. Yo ndak? Iduang awak ancak mah. Yo, weh, ancak iduang awak. Mancuang bana indak, penyek indak lah tu. Sangelok. Kulik dekat iyo. Anguih bana indak, tampakik indak lah. Ha. Iyo, awak sangat luar biasa elok gitu lah. Tamak kito baliak ka Haji liak. Imam Nuri Ali tadi lah. Imam Nuri Ali tadi, satu tetes darah korban amak-amak, kan didabiah korban awak nanti nah. Manduruik nak kecek Nabi, "Qumi udiyataki wasyhadiha." Awas awaknyo. "Oi Aisyah, berdirilah angkau, wakatu kurban angkau didabiah. Tagak. Wasyhadiha, caliak, saksikan." Yo, mak-mak ambo, jo papa ambo, nan satu korban bisuak. Katiko korban awak didabiah di pangurus iko, awak tagaak di sampiang mano iko. Nyo sinan tu, ka jawiak tu, awak siko tagak. Ciek jawi, oh, batujuah urang. Yo nak? Ah, ciek jawi tu diimbau di pangurus. "Cano! Cano! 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 Tagak siko! Tagak!" Ah. Katiko jawi awak ko didabiah, mak, amak-amak ambo, apak-apak ambo yang sato korban, parintah Nabi kabake kito, yaitunyo tolong caliak dan saksikan. Jan awak korban, awak korban nyo, ha. Namo tahu lah korban ko abih. Dak sabanyak caliak jawi labiah lah. Dagiang kan lamak di den tu. Rugi awak, di ma rugi awak? Di tambah-tambahan pahalo. Korban awak tetap sah, tapi tambahan-tambahan pahala awak rugi. Katiko dok korban awak ko didabiah, awak caliak jo mato awak ko, ha, manyumpik darah dari lihia korban awak tadi tu. Ah, niaik awak pasang dalam ati. Mak, ah, niaik nan dipasang dalam ati awak katiko darah manyumpik di lihia korban awak. Dah sakali mancaliak mano iko dah. Banyak darah, ya. Adakah tu, Mak? Ko, ah, ko gak itam ah darah ko. Ko itam lah darah urang nan korban dah. Ah, nyo niaik di dalam ati, Pak. Ya Allah, ya Tuhan. Dalam ati mah, ndak baco tu dah. Ya Allah, ya Rahman, sakancang darah korban ambo yang kalua dari lihia korban ambo tu, ya Allah, sakancang tu pulolah doso kalua dalam diri ambo. Bah, kacepatan darah kalua, mak, manyumpik, mak. Kok nak diambek lah jo rantiang-rantiang kayu atau jo daun-daun kayu, tinggi tembakan darah ni, kato, mak. Atu mangkonyo urang ka Nabi tu dicarinyo daun-daunan untuak palampok tu. Ha, balah tembakan darahnyo tu. Ha, awak niaik kapado Allah, "Ya Allah, sakancang tu darah kalua dari lihia korban ambo, ya Allah, sakancang tu doso kalua dari diri ambo, ya Allah." Seandainyo Allah kabulkan jirikan hati awak katiko itu, sahinggonyo tabang abih doso kalua sadonyo, mamak. Ya, Mak? Satu tes darah korban tu, Allah jadikan 10 malaikat. Di satitiak darah korban tu, Mak, Allah ciptakan 10 malaikat. Kalau saikua jawi tu, bara titiak darah tu? Ribuan tu, Pak. Di satitiak darah 10 malaikat. Manga lo karajonyo malaikat ko, Mak? Mandoa lo kapado Allah, laki kiamaik tibo. Doa, "Ya Allah, ya Rahman, ampunilah doso urang nan bakorban, ya Allah, oi. Kok mambuek doso di ateh dunia tu nan lah, ampunilah dosonyo." Laki ari kiamaik indak kan barantinyo mandoa kapado Allah. Atu nan darah tadi, Mak, satitiak darah 10 malaikat. Ya, Mak? Kali bacaliak patang ko. Patang ko bacaliak korban rupiah. Ai. Sudah lai, setelah dicaliak, nan kecek Nabi, "Alqu min yadikum minas sikin." Campakan pisau di tanganmu, nan kecek Nabi. Di katiko sudah manabiah, campakan pisau. Ndak kan campakan, antaan ka kitab. Diantaan pisau tu dek awak, tukang nabiah. Baru dibaco doanyo. Kok dapek andaknyo, bukan si panabiah sajo nan mambaco doa. Awak nan bakorban pun mambaco doa lo. Doa, "Allahumma inni hazihi hudiyati." Ya Allah, bahwa sesungguhnyo ini korban aku. Fataqabbalha kama taqabbalta min Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tarimolah korban ambo ko, ya Allah, sebagaimano Angkau manarimo korbannyo Nabi Muhammad. Damuhu bidamiha, lamuhu bilamiha. Tu bantuak urang manabiah tu. Kalau untuak awak, dami bidamiha. Ha, ado doa khususnyo, mintak ka guru awak siko. Mintak ka guru awak siko, ado mah, di guru pandoa ado tu. Tu doa tu, doa khususnyo. Awak nan mau korban, dami bidamiha, lahmi bilamiha, jildi bijildiha, wa sya'ri bisya'riha. Allahumma ja'alha fi da'am minan nar, innaka la tukhliful mi'ad. Au sawa. Ya Allah, bahwa sungguahnyo korban ambo, tarimolah, sabagaimano Engkau manarimo korbannyo Nabi Muhammad, darahnyo korban ko, darah ambo ko. Kulik korban ko, kulik ambo ko. Bulu korban ko, bulu ambo ko. Tulang korban ko, tulang ambo ko. Tibo, nan korban awak ko lah samo jo awaknyo. Ah, mangkonyo, ya Allah, jadikanlah korban ko sabagai tebusan daripado api narako. Bahwa sasungguahnyo Engkau, ya Allah, orang yang tidak pernah manyalahi janji. Tingga galanggang panabian, Mamak, nan kecek Nabi, urang nan bakorban ko, solat sunat duo rakaat. Tu mangkonyo bauduak mamak ambo dulu. Pi uduak ka talakuang awak. Awak mancaliak. Lah sudah baco doa, awak lansuang naiak ka masjid, laksanakan solat duo rakaat. Ah, sumbayang. Usalli sunnatan rakataini lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Sangajo aku sumbayang duo rakaat karano Allah. Allahu Akbar. Lansuang Al-Fatihah. Ayatnyo, "Inna a'tainakal kautsar." Dengan Qul huwallahu ahad, rakaat pertama jo rakaat kedua. Lah salam ka suok jo ka kida, mandoa awak sapatah mah. Doa, "Allahumma inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Ya Allah, bahwa sasungguahnyo solatku, ibadahku, hidupku, matiku adalah bagi Engkau, ya Allah. Awak pulang lai. Nanti dagiang mah lai. Bara dagiang ko nan afdal awak makan? Ama-ama ambo nan bakorban, apa-apa ambo nan bakorban. Saikua jawi awak bakorban di musajik. Bara buliah mamakan dagiang korban awak tadi? Pakaro buliah saparo. Bakorban mamak jo papak ka musajik saikua jawi. Oke. Ka matuak, matuak. Ambo korban saikua jawi. Tapi setelah korban ambo barabiah, nan jawi ambo ko bakuduang duo. Sakuduang tingga di musajik, sakuduang ambo sandang pulang. Sah ndak korban awak? Sah. Boleh. Tidak membatalkan korban awak. Saparo dagiang korban awak angkuik pulang. Sapatigo buliah, saparampek buliah. Tapi nan labiah afdol, nan labiah rancak, dagiang korban ko awak makan, mak, manuruik kitab fikih ambo baco, salukmah. Bara nan salukmah ko, mak? Sagadang ampu kaki awak masiang-masiang. Ataupun sakali makan, sakali lutok, tap, habis. Atu afdolnyo awak mamakan dagiang korban awak. Yo ndak? Mamak siko bara digirang ka dagiang korban? Kadang ado nan mupek ke ndak? Ado nan mupek? Caliak yang tu asoi. Lemeh. Iyo. Awak nak bakorban salim, lemeh lagi. Ah, bisuak den nak korban masi itu, den pindah ka surau lai. Ah, mamak. Ndak bagai ge doh. Walaupun sagalimi, walaupun banyak, sajonyo. Cuman awak ndak ado maupek doh. Bara diagiah panitia lah iyo. Yo ndak? Nan labiah rancaknyo mah, dibali dagiang ka Kota Padang Panjang, awak agak sakilo, 2 kilo, dicampuan dagiang nan saketek sarang kaki tadi. Dikincuan ka sinan. Ha, sudah tu baru kito maambiak untuak mandoa. Ko ado tanyo lagi, Pak. Ya. Korban, kan awak tanyo tu. Kalau baniaik untuak urang nan mati, baa caronyo malakukan korban? Kalau bakorban untuak urang maningga, ya. La hudiyata, tidak jenis korban bagi orang yang sudah meninggal dunia, terkecuali inyo berusiat. Kalau ado amanahnyo, ka anaknyo, atau ka urang nan iduik lah, boleh nyo dikorbankan setelah nyo meninggal dunia. Tapi kalau ndak pernah nyo berusiat, ndak pernah titip pesan kepada orang yang hidup, mati ya, awak korbannyo. Indak dapek inyo pahalo korban, hanyo jatuah kapado sedekah biasa. Punyo arti lai, ndak bapahalo lai, bana pahalo lo. Cuman nan pahalo korban tadi ni ndak dapek inyo, hanyo sedekah biasa. Apanyo? Nan bakorban tu iyo wakatu awak iduiknyo. Kalau lah mati, baa ka korban lai? Ah, cuman supayo awak jan tabaok kaji mah. Mau diuni-uni ambo, ama-ama ambo, mati awak. Titip pesannyo ka anak awak. Kalian, eh, ko mati amak bisuak, Ko lai barasaki kalian korban amak deh. Ah, jadi ko anak awak nan barasaki sapaningga awak, dikorbankan awak dapek pahalo korban dek awak. Berarti wasiat kunci, ya? Ah, berusiat. Kalau tidak berusiat, hanyo sedekah biaso. Ya, Mak? Ya, Mak? Jadi dagiang korban bara? Sagadang ampek kaki. Diagiah 3 kilo urang, Bang. Tarimo se lah. Ah, banyak guno mah. Jan dak dulu mandoa, Mak, dulu urang bakorban ko, di bagian ka bawah. Inyo bakorban yo nan lapeh salapeh-lapehnyo. Ndak ado mandoa jamuan bagai, mancaliak wakaf zabiah ndak datang lo inyo. Ndak mau tahu nyo. Ni mah rugi awak, rugi kito ditambah-tambahan pahalo. Cubo, Mak, bakorban ko ado doa jamuannyo. Khusus doa tu, dah cukuik doa Rabbana atina, Allahumma inna nas'aluka salamatan itu dah. Ado khusus doa korban tu tu. Ah, tu doa jamuan namonyo. Insya Allah di pondok awak ko ado sadonyo kajinyo, Mak. Tingga di kito untuak ka mananyo sajo lai. Yo, Mak? Imbau lo sia ka surang ka rumah awak baduo, tigo, baampek. Baik, yo. Ah, jam samagrib mandoa ambo ko deh. Mandoa jamuan korban. Alah. Mandoa agak surang lansia, jadi mak-mak. Ha, tu dah batambah lo pahalo awak ciek lai, korban awak lah jaleh sahnyo. Cuman awak manambah-nambah pahalo awak ciek lai. Iyo, Bu? Jadi, amak-amak, apak-apak, tu tentang pelaksanaan korban. Satu potong daging tu, a pahalonyo, Mak? Pahalonyo satu potong daging korban, bagi orang yang bakorban, samo laksana kito mamardekakan seorang budak. Padahal ado pahalo tu, sabingkah dagiang. Lah samo amak-amak ambo jo apak-apak ambo mamardekakan seorang budak. Budak tu di ma nyo, ndak ado kini lai doh. Budak tu di zaman Nabi nyo, Pak. Kini budak ndak ado lai, urang lah mardeka sadonyo. Budak tu di zaman Nabi. Budak ko manusia nan paliang hino. Babali di Pasa Sangka tigo saonggok. Yang paliang banyak mamak jo apak-apak mambali budak Abu Bakar Siddiq. Dan paliang banyak pulo mamardekakan budak adalah Abu Bakar Siddiq. Nyo pai ka pasa, mak, ari-ari balai Abu Bakar ko. Baru nampaknyo budak. Itu balimo urang saonggok. Ari sinan lo 10 urang tu. Bara harago, Mak? Tigo 1.000. Limo 1.000. Bara lah ka inonyo urang padusi ko sisuak, Mak, di balai bajua baonggok. Kini lah cantiak-cantiak urang padusi ko nyo. Dulu ah, kada baco. Cuma padusi ko kan tabilongeh. Dulu tigo saonggok harago, bayangkan. Kamari antah. Baanak buruak bedo. Baanak rancak jadi sabuik lai. Kamari antah urang padusi ko sisuak mah. Ah, setelah Nabi tibo diutus ke permukaan bumi, baru diangkat derajat urang padusi. Dulu mama baco. Ibo magagai. Kini lah banyak lo nan gadang iduang urang padusi. Inyo lo nan matur. Sia nan gadang? Eh, sia dia lagi je. Jan berang lah mak kamu dah. Untuak bagarah itu. Kalau pakaro unggul, unggul jo mamak budak kami deh. Walaupun ino dahulunyo, hebat budak kami. Tanyo dek sahabat mah, "Ya Rasulullah, yo, sia nan kami hormati?" "Ummuka." "Sia lai junjuangan?" "Ummuka." "Sia lai Rasul?" "Ummuka." Ha. Sia nan ka dihormati, sia nan ka dihargoi, induak angkau. Tigo kali Nabi mangajan, tigo kali baturut-turut, "Ummuka, ummuka, ummuka." Ditanyo sahabat tu, "Sia lai junjuangan?" "Abuka." Ciek kami laki-lakinyo. Lah tigo kali sahabat tanyo tu, ah, tigo jawabannyo, Mak. Untuak apak-apak ciek ni, abuka. Alun nan ka disongen kito laki-laki ko. Yo, Bu. Yo, Mak. Yo, manggil Mak ka ma dah? Oh, Mak manggil, ah, iko bisiaknyo ka Mak Tuak. Oi, jadi. Jadi. Tukang dabiah. Kalau dalam kajian, suruah ambo tukang dabiah tu, ado apo-apo lah. Tantu nawaitu jadinyo. Yang diperbincangkan dalam kitab fikih, pahalo tu untuk orang yang berkorban, bukan urang manabiah. Kalau tukang nabiah tu untuang ka balabo, yo, tanyo. Nah. Mau ngecek ko bang, ko. Kalau di bawah tukang nabiah tu, sikua satu mah. Limo ikua 500. Ado 10 ikua. Lah siah limo 10 alai sakua. Ada kalau niat awak karano Allah, tantu Allah ndak mansia-siakan pulo doh. Kok dapek nan tukang dabiah tu, iyo tantu lo dah sarik-sarik tukang dabiah andaknyo. Sabab tukang dabiah tu kini banyak nan tu sarik tukang dabiah. Partamo, saraik manabiah tu, Mak, pisau yang sangaik tajam. Iyo, sampurno tajam. Nan kaduo, laki-laki. Nan katigo, balie baraka. Nan kaampek, mubais. Nan kalimo, beragama Islam. Ko saraik tukang dabiah. Ado nan limo ko sah dabiah. Sudah tu lai, sumayang ndak pernah tingga. Ha. Ko bayo yo ko. Tukang dabiah kalau nyo sumayang cipuik-cipuik, luhua sato asa ndak sato, magrib sato isya lah tingga, subuah kalau takalok, dupan manabiah kinyo. Kuak, sumayangnyo kadok tingga. Disuruahnyo manabiah korban mamak jo apak-apak, harus dapek doa manabiah sajak di awal sampai sudah. Panjang doa manabiah korban tu, Mak. Dah, bismillahirrahmanirrahim, ya kan? Bismillahirrahmanirrahim. Doso, ya kan? Panjang lah doa manabiah tu. Kalau umpamonyo awak sumbayang cipuik-cipuik, wajib doa yang ditentukan untuk manabiah tu dapek dek awak. Jo takbirnyo, jo tasabihnyo, bismillah, Allahu Akbarnyo, putuih maripatnyo kapado Allah. Aja di angkau sabab di aku. Ha, sia namo oso takatu, sia namo nabiah, ha, duduak lo naiak tu. Ha, tapi kalau lai rajin sumbayang, sumbayang wakatu ko ndak pernah tingga dinyo doh. Nyo disuruah nabiah, cukup dengan bismillah. Ha, tu lo kamurahnyo dalam Islam ko, Pak. Kalau ndak pernah sumbayang tingga limo wakatu dinyo doh, disuruahnyo manabiah korban, cukup dengan bismillah. Bismillah. Ha, sah nabiah tu. Dengan catatan nyo ndak pernah maninggakan sumbayang. Tapi kalau sumbayangnyo cipuik-cipuik, wajibnyo lengkapi duo doa yang sudah ditentukan. Jaduan mato pisau kateh ka langik maleko. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bismillah, Allahu Akbar. Ha, panjang doa mah. Nawaitu an azbaha, beko mah. Ha, beko maripeknyo kapado Allah lai. Lahianyo sia nan manabiah, batinnyo sia nan manabiah. Ha, baru mantap sampurno nabiah tu. Anam pisaunyo ndak sumbarang, kalau dibawa pisau panabiah korban ko, Pak. 4 ari kalua sataunnyo. Labiah ayo haji ko masuak ka saguang, taun depan kalua lai. Kini ndak, pisau panabiah awi korban ko marang inyo. Iyo, kek bangkuik kain buansang. Untuak pantak babi ko no, eh. Ah, tu didabiahnyo lo kalau korban, Mamak. Ah, tu lah urang nan sumbarang ka balata je. Ah, ndak ado doh. Ado lo ngku nak tukang nabiah ko, ambo nan macam tampeknyo doh. Memang urang ndak tahu dikaji. Hanyo manabiah korban sapotong. Pakai celana potong, kupiah cipiau. Kupiah cipiau, nah, mano batuduang baiak cipiau memang. Ah, dalam Islam ni ndak buliah awak Islam ko pakai kupiah duo. Ciek cipiau, nan kaduo kupiah koboi. Ah, kalau baco bangih tu ka taranak awak. Di bala dan kaji baco nya. Larangan bagi kito urang Islam mamakai kupiah nan duo tu mah. Cipiau nan model ko mungko. Nan koboi namonyo batali kalihia namo tu. Ha, dalam Islam larangan tu mamakai kupiah nan duo tu. Ha, kadang-kadang awak urang tahu dikaji, mah galak lah macam ni, Pak. Inyo tahu tu kaji, kadang nyo buya ni kecek urang, tuanku kan, ah, bakana lu kupiah cipiau tu. Padohal dilarang dalam Islam tu mamakai kupiah nan duo tu. Batali kalihia ciek, cipiau ciek. Ado kajinyo dalam surau bantuak. Ndak buliah. Iyo. Dalam kajian Kesopanan Insan kajinyo tu. Hah? Kupiah mode ko nak pakai, ah? Tuduang lopeh, ai. Tuduang lopeh buliah. Nan dari, apa, batuang tu. Kan dia bali, apa, Ah, iyo namo tadi itu kan kupiah koboi. Baa mangko dilarang? Itulah pakaian orang Yahudi. Itu nan paling banyak mamakai kupiah nan duo tu orang-orang Yahudi. Jadi awak mah banyak mamakai karakter urang Yahudi sabananyo. Kalau dibaco ko banyak urang kanai mah. Sunguik buliah lah. Sunguik. Awak kan hobi manjang sunguik dah. Ah, jangguik cukuik. Dalam hadis, panjangkan jenggot, cukur sesungut. Dek awak tabaliak. Jangguik bacukuik, sesunguik bapanjangan. Ah, guno ko, Pak? Nyari ateh minum, ah. Jadi gunonyo sesunguik tu panyari ateh. Ah, padahal tu dilarang dek Nabi untuk mamanjangkan sesunguik. Ah, jangguik dipapanjangan, walaupun duo alai. Tu sabaik mah. Jangguik duo alai. Oh, panjang lah tu. Tigo alai yo. Duduak ka Nabi. Galak Nabi cek. Jadi, nah, sahabat ko, Nabi galak ko pikianyo mancemeh tu ko lah. Cemehnyo tengah mah. Tibo rumah, tabeh. Cukuik, cemehan dek Nabi. Habis saharinyo duduak muko Nabi lai. Dicaliak dek Nabi. Hah. Ilang sunguik, jangguik nan tigo alai tang. Bangih Nabi. Baa mangko bailangan jangguik. Tamat, nan kato, apo, nan kecek ambo takah tu junjuangan. Patang bantuak mancemeh ka angkau bantuak. Tu mau cukuik abih lai. Ah, tu bangih ambo mancaliak kini. Kapatang ambo tersenyum mancaliak, anak ambo yang tersenyum. Nampak di ambo bidodari basigantuang di jangguik nan tigo alai tu. Kini ndak ado lai, nak bangih ambo doh. Ha, tu dia. Ha, tu dipanjang lah sampai tu mah jangguik. Oh, jangguik dah ko. Seneknyo. Panjang baliak, oh, banyak jangguik. Itu lah. Banyak jangguiknyo, banyak bidodari tu. Wah, tu yo. Oi, 1,5 jam, Pak. Iko lah paliang lamo mangaji mah, salamo muko mangaji. Ah, lah, mano? Ah, jadi kini pengajian sudah. Ado yang batanyo ka 5 minik dilayani, kalau indak kito tutup. Niang. Kalau apo, Buya? Kalau pakai kupiah, pakai sorban kapalo tu, baa tu, Buya? Oh. Namo dia Pak Haji tu? Ya kan, katakan anak apo dah, nama, apa? Diperintahkan Nabi. Basorban, kalau di siko namonyo salmiri namonyo. Nabi mangatokan, ketiko awak solat, jangan sunyikan bidang bahumu dengan sesuatu yang panjang, walaupun hanya dengan tali. Ya. Jadi perintah Nabi ko untuk mangantuang siko tu, Pak Haji tu. Nabi nyuruah, Pak. Kalau nan malilit di kapalo tu kan. Ah, sorban namo eh. Atau apa ya? Palonyo, katiko baribadah, ka ilia ka mudiak pakai sorban awak nan bantuak itu, mode anak tadi tu, ah. 70.000 malaikat yang mairiangi. Kupiah mode ko jo ni 10 nyo. Mano tu juo, Pak? Apo lagi nak kupiah mode ko? Ah, di mode tu, tu mak 70.000 malaikat yang mairiang lakang tu. Ah, ambo dulu ka sorban lo, mak kini lah maleh lah ka sorban tu. Mambuek lamo. Bahkan buliah. Kalau bawuduak awak tu buliah tu diseka ajo tu kan, ndak rambuik doh. Keuntuangannyo basorban tu, ah. Ka bawuduak, dek sulik maambiak sorban tu, ah. Ah, tu seka ajo sorban tu jayie mereka. Sah wuduak awak tu. Ha. Ha, tu. Carai. Mamak. Hui. Ado batanyo. Iko rumah takana rumah. Oh, alah, kau ado tanyoan tadi, eh. Rumah juo lai, ko udah awak tanyo mah lai. Ha. Tentang dagiang kurban. Yo. Oh, bali dagiang pasa. Yo. Masuakan dagiang kurban sapo? Yo. Ah, supayo afdol, nah rancaknyo dibali dagiang ka 2 kilo di pasa, dicampua jo dagiang korban waktu sabingkah untuak maambiak barakaiknyo. Itu nan paliang rancak. Tapi seandainyo jalan tangah sudah ambiak, jan awak repot-repot, awak bakorban pilih dagiang, awak kurang panjang. Nyak nak kajo deh. Bara diagiah pangulu lai iyo tu. Diagiah sakilo alhamdulillah. 3 kilo jadi iyo. 5 kilo rancak bana. Manga dimakan sado, sadakah lai tetangga. Kalau di bawah, mak. Kurban tu satitiak di masajik bawah. Oh, satiok urang bakurban diagiah dagiang 3 kilo. Untuak ka dimasaknyo, ambiak kalionyo, randangnyo, sagalo macamnyo, kalau jamuan mah. Ah, tambah limo kopot. Tambah limo kopot. Limo soi. Jadi, nan limo kopot ko, sakuliliang rumahnyo nyo diagiah sasoi surang. Kalau saikua jawi nyo bakorban tu, 21 kilo tambah 35 soi. Ah, nyo lo mambagian korban di rumahnyo, sia nan patuiknyo agiah. Tetangga-tetangga, urang terdekat dinyo, ah, tu caro pambagian daging korban. Cara habis? Ah, betul. Kira ya. Iya. Kan, kan. Buliah. Ya, kan tu, kan tu. Kan, eh. Jadi, awak baniaik korban kalau untuak urang nan lah dahulu, kalau indak ado bamanak, tu berarti indak ado kain painyo tu. Iyo. Berarti awak nan bakorban nan jadinyo, painyo jadinyo. Pahalo. Kalau basidakah, bah, diniakan untuak urang nan lah tadahulu tu. Atau ibu bapak awak. Iyo. Ah, umpamo awak, dakah kini kan awak kan pondok pesantren namonyo. Iyo. Ado baniaik doh untuak mansadakahan niaik awak. Untuak urang tuo-tuo. Awak atau urang tuo awak. Sampai. Dia sampai. Sampai. Ah, itu kan. Dengan catatan, urang nan tampek bakirim tu lai sumbayang limo kali sahari samalam. Tapi kalau nyo ndak sumbayang, tu namonyo awak mancampakan kasiak ka buluah. Insyaallah lah, iyo. Ah, ndak sampai doh. Ndak, kalau namo sumbayang tu. Ah, kalau sumbayang nyo, insyaallah, pakirim manusia di ateh dunia ko ka nyo akan Allah sampaikan. Ah, itu tadi. Ya. Itu kalau nan lain-lain. Iya, lain-lain, lain-lain. Alai masalah korban? Hah? Itu isi aja dulu lah. Tanya ni lah. Ya, masalah korban tu kayak pengurusnya tu. Ah. Nah, kan pengurus kan, istilahnya, ado dapek aponyo tu, pahalo apo baa jadinyo? Kalau nyo ikhlas manolong, Allah akan memberikan pahalonyo. "Wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah." Ah, bakorban tanago. Ah, korban juo tu. Ah, tu ah. Pahalo tetap diagiah tu nah lah. Malah indak lah. Apolagi awak nan mauruih ko urang nan tahu jo kaji. Daripado urang mauruih ndak tahu jo kaji, nyo bali jawi sumbarang karamat ati je. Alah jadi baaib nyo bali juo. Aib nyo korban ko nyo lah. Jadi awak. Salah satu nan partamo, kuruih marengkeng. Baa nan kuruih ko, tagak jawi ko nampak tulang jarajaknyo. Ikuanyo batanduak lo. Tu baraik namo tu. Jan angkuik korban, ndak sah tu dah. Alai dikurok. Kurok lah lutuang eh. Dikurok pungguangnyo, ndak sah. Sabab nan kurok tu mangurangi dagiang. Caliak dalam fikih. Jadi kito mangaji fikih, jadi sakolah tu mah. Kurap itu mangurangi dagiang. Katiko jawi ko untuak bakurok diangkuik untuak korban, tidak sah. Satu alai. Nan cabiak talingo. Ado jawi ko nan cabiak talingonyo. Kuyak. Patah tanduak. Termasuk aib. Tapi dipalui di ujuang kaji tu, la ba'sa. Tidak apa-apa, cabiak talingo yang sedikit, patah tanduak yang sedikit. Sangenek cabiaknyo. Apa dah? Tapi lah kuyak takulai, baru nyo ndak sah. Pernah ambo patanggo mambali jawi untuak di bawah, jawi ko santiang badannyo, kapuak, rancak. Kironyo talingo cempeang sinek. Ragu ambo, es. Ambo caliak kitab capek. Ruponyo mah dalam kitabnyo la ba'sa, tidak apa-apa. Cabiak talingo sangenek, patah tanduak yang sangenek. Ako cabiak talingo jo bako. Ah, cabiak talingo sangenek, kapuak. Ah, sah. Ayo paralu jo mangaji kan. Ah, tu gunonyo awak mantalaah-talaah kaji kitab fikih. Gilo. Ndak biaso tu lah, walaupun nyo kapuak. Jo gilo. Yo ado jo gilo korban urang. Ado doh. Ado nah, sah. Kabau ado. Boleh. Kabau tu dalam kitab fikih jamus namonyo. Jamus tu boleh dikorbankan, tapi jarang dibuek urang. Buliah. Banyak lagi yang barawi-rawi. Cuma urang ambiak nak bagak. Ah, kulik korban tu mama jo apak-apak yang labiah afdalnyo tu. Kulik korban tu ah. Dia kan macam-macam tu. Ado nan bajuai, ado nan buek ka tabuah. Ha. Nah, rancaknyo baa ko dari kulik korban tu? Afdalnyo dibagikan untuk masyarakat. Dicancang kulik korban tu samo jo dagiang. Tu afdal tu. Ka guno, oh, lamak tu mah. Eh, kalau pandai mah maambiak gulai jangek tu, apak, oh, ai, ai. Ah, iyo tu. Kalau tasisio datang, rancak kulik tu dipergunakan untuk kulik, untuk tabuah. Atau dijua, boleh. Nan manjuanyo sia, bukan urang nan bakorban. Nan manjuanyo pengurus daripado korban, dipergunakan pitinyo untuk kepentingan pelaksanaan korban. Kadang bali rokok ke sinan beko. Makan tangah hari sabungkuih surang. Heh. Kok Marlboro lah beko. Heh. Tulang-tulang baa ko? Iyo. Ah, sarancaknyo dicancang. Kalau kekah tidak boleh dicancang tulang lapan kareknyo. Nah, tu bedanyo kekah jo korban. Kalau kekah tidak boleh dicancang tulang lapan kareknyo. Nan maengkol-engkol tu, ah. Ah, kok dapek manggulainyo dimasuak ka kuali tu, ah, tulang tu tadi. Tapi jarang be urangnyo, basuo kaji den, Bo. Kalau kekah, tidak boleh dicancang tulang lapan kareknyo. Kekah. Kalau korban buliah, Mak. Korban dicancang tulang tu buliah. Apo tulang? Kalau korban, nah, rancaknyo dicancang, dibagikan. Iyo, ko ka pangaruah urang ko untuak sup garinyo ko agai. Yo. Sarancaknyo dibagikan sajo. Ya. Yo, banyak mah tulang, eh. Tapi kalau nyo kekah, yo ndak buliah doh tulang lapan karek tu, memang ndak buliah, sini Allah jo dirawik. Lah habis, Mak? Bapak? Lah? Ndak ado lai? Nyo kadang-kadang batanyo ko tangkuik jo pulang, Mak. Caramah salamo tu lapeh nyo. Batanyo ciek, oh, tangkuik pulang. Tu mangkonyo Ustaz Somad tu satiok ado pangajian, nyo mangadokan soal jawab. Nyambung lah kini lah, Mak, takah tu lo. Lima-lima caramah mangadokan soal jawab minimal agak 10 minik. Nama nan cewek, eh, kena dapek mo janji dulu. Antu nomor 4, janji mo 2 hari dulu jo, kan? Tibo rumah ni baliak kitab tu, kan? Ai, ko mah. Ya. Oi. Ha. Ado. Cipiau. Sudah tu nan batali ka lihia. Moris. Yang dipakai orang Yahudi tu, ha, malaweh tu. Ha? Untuk ulang tahun yang di kepala. Ulang tahun. Yo, kalau ado apo nyo kan batali ka lihia. Ah, model kopiah koboi tu, ah. Tanyonyo dalam runciang katik, ya. Runciang katik, ya. Runciang katik. Oh, runciang. Ulang tahun tu, ulang tahun. Acara ulang tahun, acara. Yo, kalau umpamonyo itu kebiasaan urang Yahudi, tentu masuaknyo ka sinan. Cuman nan digarisbawahi dalam kaji usul awak, duo tu nyo cipiau batali ka lihia. Dalam kaji keseimbangan insan kaji tu mah. Iyo, nan itu mungko. Cara, Mak? Bis. Kalau labiah, jadi mamak, ya apak-apak, kito nadir. Sagalo pangajian yang ambo sampaikan tadi, kok ado kato nan talonsong, muncuang nan tadorong, jo kato-kato ambo mohon maaf. Ah, baa kito samo lagi maaf, ambo, Pak? Jadi, alhamdulillah, akhir kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.